Ди били этэллэр ди биир ыйынан икки ыйынан бүтэрэбит диэн. Ник ти дьоннор вообще, мне кажется, вообще мошенники тут. О биир ый быһа объекка ким да кэлбэт, тугу да гыммат. Алгебра геометрика туһата манна манна Да, кэллэ да, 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 да. Отпускалыы бардым диэн да. Бу потоппарда Куттаммаппын. Чут автомобильная поверхность оҥорон тутар. В среднем 2000 курдук так, плюс-минус. За квадратный метр. Да. Дьон миэхэ хас барыыр хуттухар. ЖК «Золотой час» в 112-м квартале Якутска – это четыре очереди строительства и порядка 100 тысяч квадратных метров жилья. Продуманная инфраструктура, принцип подхода «город в городе», закрытая и безопасная территория, пешеходный бульвар с арт-объектами и подиумом для мероприятий, фонтан с национальным оформлением, красивый дом в зеленой зоне с потрясающими видами на закаты сопок Чучур-Мыран. В ЖК «Золотой час» предусмотрено все для счастливой и комфортной жизни. ЖК «Золотой час», когда ценность в комфорте. Дорооболорун доҕоттор, биһи Дималыын бу биэриини устан бүттүбүт. Дима син диэн кини ремонунан дьарыктанар. Бүлүү уола, мин уруккаттан билсэр уолум. Ремоҥҥа да кини курдук профессионалы билэр дьону баҕайах быһалаах. Да билигин билистибит бу Вступлениены биһи биэрии түмүгэр устан эрэбит. Ол иһин тугу гыммыппытын, хайдах устубуппутун билэбит. Ол иһин эһиэхэ кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бу буола биэриигэ эһиги көрүөххүт ремонт туһунан хас этап баарын, хас биир этапка сүрүннээн тохтооботубут эрээри, поверхностный оҕустук хэп үрдүнэн тохтоотубут уонна хас биирдии этабы арыйа сатаатыбыт, хайдах баарынан, туох ньуанстар бааларынан. Сүрүн этаптарын диэххэ. Сүрүн этаптарын. Бу интэриэһинэй интэриэһинэй биэрии буолла дии саныыбыт. Баҕар ремонт туһунан ханнык эрэ этаптарга тугун эрэ билбэт буоллаххытына дьэ онно хараххытын арыйыаххыт диэн. Мин даҕаны бу устаһа дьаммын сүрдээх элбэҕи биллим. Сүрдээх элбэҕи биллим. Насмотренный спорта көрүллэ. Маннык процесстар эбит дии уонна дьон үксэ билбэт дии ремонт диэн. Тоҕо түргэн баһаный диэн дии. Аны ол боппуруоска билигин сүрүннээн эппиэттэ дии саныыбыт бу биэрии. Элбэҕи биллим диэн заказчиктарбытыгар именно уже баар. Биһини бу услугабытын ыҥыран бараннар эмиэ ремонт бүттэҕинэ ремоҥҥа уже быһаарсар буолаллар. Хайыы буолар тоҕо эттэххэ биһи хас биирдии этабын барытын приемкалыыбыт. Биирдии этабын барытын туттарабыт. Черновойтан хаҕалаан чистовойугар тиийэ. Сиигэр киирэн эрэбит уже. Ити курдук. Таһырга көрөрүн, интэриэһинэй биэрии буолуо. Чэйдэ оҥостуҥ, аста уурунуҥ уонна өссө баайтык аһыыгыт өссө биэриини көрүөххүт диэн эрэнэбит. Лайкты туруорун, подпискалатын, ханаҕатын үллэстин. Үллэстэргитин умнаайаҕыт уонна түмүккэ сэмиэ тугу эрэ диэхпит. Дизайн чааһыгар кэллибит. Онно Надежда Слепцованы кытта бүгүн көрсүөхпүт. Дизайн вообще ис иһин диэбит курдук. Хас үлэһитиҥ дизайна? Мин 2016 сыллаахтан хаалаабытым. Үөрэхпин бүтэрэр сылбар туохха организацияҕа бэйэм штатный дизайнерынан бастаан үлэҕэ киирбитим үһү. Оннук түөрт сыл кэриҥэ где-то түөрт курдук сыл үлэлээбитим уонна бэйэм билин туһунан баран үлэлиир Дизайнерда төһөлбөхтөрүй дьуксайга? Билигин элбэх элбэх техаһэп элбээти элбээтилэр, потому что спрос элбээтэ дии. Дьоннор билин уже дизайнга наадыйаннар, ремонт биир да ремонт үксүн дизайн проега барбат. Ол иһин, соответственно, специалист биир. Дизайн То есть көтөн квартираны дизайна хуох бэһэн били оҥоробун тяп-ляп диэби курдук Дима тэн курдук тяп-ляп бээлэ билэбитинэн диэп ол уруккаттан онду оҥорохтохпут ремонт били ханаабытыгар аача билигин бэйэбит бириинэн ремоннаан бүтүөхпүт ча максимум биир ыйын диэн аача билигин кэлин билбиппит сыл аҥара гынабит ремонт Хамай кыракый срок аха алты ый в среднем. Де били этэллэр де биир ыйынан икки ыйынан бүтэрэбит диэн. Ник ти дьоннор вообще мне кажется, вообще мошенники тут. Вообще в реальности оннук биир буолбат. Хаһан даҕаны. Ону хайдах буоларый? Хаамай кыччаабыт даже ти черновой, черновой да минимум икки на выравнивание, на высыхание бир барар. Он таһанан онтон уже чистовой кирэһини булла ди. Ол барыта онтон после этого еще до укомплектация мебели, допустим. Инник поэтапно баран-баран хаамай кыччаабыта хим бир алтай буолан тахар. Тоҕо дизайн нааданый? Дизайн бастакынан туох полный пакет документов һэ. Документ курдук ааҕыллар буолла. Ол онон четко оҥоһуллар. Киһи, например, заказчик в основном тугу баҕаралларын билбэттэр диye. Ону интернеттен арахана картинкалары алалар. Маны баҕарам, маны баҕарабын, маны баҕарабын баһалаах диye курдук. Дизайнер ону ылан үчүйдүк четко уже маннык клиены направляет диэхэ направляет уонна ону уже технически өттүтүн инна визуал кырыстаатын иккиэннэрин совмещайдан документ оҥорон таһаарар. Визуализируйдур. Маннык 3D оҥорор диye. Да, это один из этапов хэп, визуализация. Опсайынан проект хас да көрүҥ арахсар хэп. Бастакытынан планировка. Үчүй главная планировка надо хэп. Үчүй грамотная планировка. После этого ну, там визуализация, то есть красота дии. Онно техническая часть, то есть чертежи. Ити техническэй чааһын учуттурга эмиэ механабар устук паай электриситин, уутун хаарын, тымныытын, итиитин эһи барыта ол эһин үҥү ааһар була. Ага, барыта, то есть полный дизайн проекта барыта киирэр. То есть план электрики, не только визуализация, а именно развертка стен, электрика, вплоть до спецификации материалов. Дизайнга үөрэммитиҥ? Үөрэнэн, аха. Хас сыл? Алта сыл үөрэммитим мин. Онтон фриланс? Бүтэһик вышка диэбит биһиги. Биһиги кэнниттэн уже туохтар бакалаврдар дэнэр. ЕГУга да? Суф. АГИКИ. АГИКИ. Онтон туохтар бааллар ду? Эбики норуот талааннара диэххэ да. Самоучкалар. Үөрэҕи охтор наһаа бээлэри үөрэнэннэр. Самоучкалар баар буолуохтарын сөп аха. Только анна күстээх баһана надо булла дии. Баҕар били Дима баҕарарын курдук атын чугас эйгэттэн кэлбиттэрин да именно стиль чувстволаах буолуохтаах ньымыбытах таһынан программаны ми билиэхин надо. Туох нюанстар бааллары заказчик билбэт. Улар кэлэллэр онно маннык буолуохтаата диһэннэр на самом деле маннык буолар диэби курдук. Туохха сыһаллар Перепланировкаттан хаалым тэһэ. Үксүн билин дизайн проект перепланировката барбат те. Бары улар истиэнэлэрин сносиканан быраһаҥаттан кэҥэтэ хадаан или из двухкомнатных трехкомнатный оҥороллор инди курдук. Ол перепланировка диэн ааттанар. Хэп даже дверной проем кыратык аҕыйах сантиметр көһөр буоллаҕына это уже перепланировка диэнэр хэп. Ону буоллаҕына законунан барытын законно барытын согласуйдурга проект надо хэп. Ол проегы биһиттэн дизайн студияттан үксүн кэлэн дииллэр. На самом деле оннук сыһа хэп. Онно буллаана СРО допустаах организация хайыр оҥорон биэрэр ол проегы. Биһиги, например, планировка киин оҥоробут или дизайн проект оҥоробут, ол проегынан кинилэр дополнительно проектная организация барыахтарын наада хэп. Онно онно уже өссө эбии проект заказтыыллар. Именно проект перепланировки диэн ааттанар. Ол ону үксүлэр өйдөөбөттөр, уонна кэлэннэр, например, биһиэхэ проект перепланировки надо дииллэр. Ык-тык буолаллар дэһинигэрэ? Та ык диэн буола ыаллар диэн буолбатах хэп. Просто били дополнительно хим бир проектная организация баралларын өйдөөбөттөр. Чөбүкентен проектная организация бар дима. СРО допустаах организация, например, именно проектная организация. Дизайн студияларга нохох. Сроки төһө өр оҥороҕутуй? Сроки, ну, те нюанс комедиях бабытым хэвымнан кэстим. Проект обычно в среднем от 1,5 месяца до 2. Ол онно очоно били постоянно клиени кытта контакты жаамы балтарай устата ди. Эбэһээт көрсөхтээхине буолбата, билин үксүн даже онлайн уже болар. Даже хорох клиеннерин харахтаан да көрөчүм хоохэ. Даже договорбытын заключаем удаленно, проект делаем удаленно, даже авторский надзор заказывает. Бээлер маны Дьокуускайга кэлбэттэр даҕаны һэ. Хас да проект онно оҥорбуппут. Клиеннэрбин көрбөккөбүн аатабын, ремонт уже бүтэрбиппит. Холоро заказчигит төлүдирге туох баар да яха бир анкетен диэби курдук итаҕанда. Бриф тем аттынар. Тех задания, то есть кинилэр пожелания анкета курдук һэ. Брифтен чисто для упрощения работы дизайнера диye курдук. Дизайнер эһин түргэнник үчүгэй өйдүүрүөр диэн. Ата хин бир хайык боло ди, удаленно төлүлээҥҥэ теһи сезонну боло да. Ата ону таһынан аха, ону таһынан мессенджерынан, WhatsApp'нан, по телефону или референс бир дополнительно отправляют. Материал бу оҥорорбутугар холоро материалгытын суруйаҕыт дии. Бу материал онтон мантан диэҥҥит дии. Ону манна Дьокуускайга баар маҕаһыыннартан көрөҕүт да? Үксүн привозной, үксүн заказной һэ. Манна Дьокуускайга материал курдук аҕыйах, выбор аҕыйах, баар да буоллаҕына. недостаточное количество, либо сыаната эмиэ диэби курдукта. Даже сорох моменнарга мин үксүн, үксүн заказтыыбыт биһиги. Ханта? Москва, Новосибирск, в основном Москва. Mm. бир главный то любой производитель основной склада Москва бар. Ханнык материал хаамай уһун баайтык айаннаан кэлэрий? Эрдэ бартын ону хайыхха наада диэбиккин. От ол транспортная компания от перевозки зависит была дии. А чона онтон тутулуга суох бир кэлэр диэ. Аты туохтан тутулуктаах биһиэхэ биһиэхэ ыйытааччылар заказчиктар бу материалы хакастаан биһиэхэ диэчилэр мин объекка киллэрбэт буоллаххытына бэйэҕитигэр отдельное помещениелаахха хранить гынар диэбит курдук. Оннук баар буоллаҕына заказтыаххытын сөп диибит. Но объекка поэтапно ыҥыраатыгына били материалы. Дьоннор били эрдэ Эрдэ хакастаан ламинаппытын шпаклевкабытын дэлээһэм тиин дииллэр черновой даҕаны сыана чэпчэки үрдүүлүгүнэн дииллэр срога аһаалыы диибин холобура инник материаллар онтон ламинат срога аспаппа но онно холобура объекка киллэрбэт тымныы буолбатах влажный буолбатах помещениелаах буоллаххына атыылас диибин холобура инник моменнар эмиэ эрдэ көстөбүт Уонна үксүгэр даже хороҕор заказтыыр выгодно буолан таххар. Потому что даже с учетом доставки маннык фоттаан көрдөхпүтүнэ Москваттан хакастаабыт чэпчэки буолан тахааччы. Чем Новосибирскайтан да? Чем манна Дьокуускайтан да. Ол үксүн, например, ити керамогранитка наһаанырытык биллэр. Биһи маҕаһыынтан манна манна ыһыана икки төгүл бирмээни, үс төгүл бирмээни ыараталлар дии. Аны Москва чэпчэки атлааҕын уонна транспортная компания расходун көрөн да туран ынырыктык экономия буолар. Ол иһин мин үксүн клиеннарбар заказтаан, тем более бириэмэһим биир баар, потому что черновой үлэ хаһан баарар хаамай кырата икки ый барар. Ону өйдөөбөттөр баһылаах дьоннор тырымнык ремонт хаҕаннан раз аһасыныр же чистовой материал надо диэханаллар. Ол иһин успейдыахпыт суоҕа эбэтэр манна хоҕана кэлиэ ыраах хайда куттаналлар аайа Время есть, время бар икки минимум икки ый, ол икки ый тухары Хыллан да кэлэр диэбит курдук мазгаатын. Тренды. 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 А то, блин, туох буолбут барыта натуральный буолбут Больше натуральные оттенки, натуральные материалы. Чем натуральнее, тем лучше ее курдук да. Большие форматы, например, плитка на пеха. Эбили көдөбүтүҥ ди. Улахан плиткаларынан ди. Били кыракайдарынан буолбакка эрэ. Улахан формат, макси форматтар. По цене ыарахан бакыратааҕар так, да? Да, дороже, конечно, дороже. Плинтусы, не плинтусы. Ну, плинтусы, плинтусы скрытые, блин, уже эти белые плинтусы уже мода-то нас пути. Двери, высокие двери, например, дюкандарами, блин, больше. Тут элбэхтэ уже. Дан визуально үрдэтэллэр, во-первых, да, дьиэни, и во-вторых, лаконичнее смотрится этим. Билэханнар кинээ көрөбүт де биэриилэргэ, ютубка Шөй ба красивый ба квартиралар. Дьокуускайга квартиралар чабилин элбээн эрэллэр да. Бааллар баһым. Туох дополнительный өҥөлөөххүтүй? Биһиэхэ именно дизайн-проект, полный дизайн-проектин полный дизайн-проектин бар хэп, onun таһынан упрощенный маннык более сжатый пакет услуг бар. Планировка диэн ааттанар. Ну, планировочное решение, технический дизайн ким хайдааттырынан хэп, но суть в том, что там визуализация не входит, именно основные чертежи. Планировка, варианты планировок, он основной пакет основных чертежей. То есть план монтажа, демонтажа, план электрики, пола и потолка. Планировка, планировочное решение диэн. Ага, сөп. Сопровождение диэн бар дыһыха. Ага, ону таһынан есть еще авторское сопровождение. Эмиэ туһунан услуга, туһунан договор заключайдынар. Обычно сыаната фиксированный буолар ежемесячно, ыйынан төлөнүллэр. Туох кирэри онно регулярные выезды на объект. Уонна самый основной сыала диэн проект ремонт согласно проекту барарыҥканы. Ону тутуһаҕыт дии. Ону тутуһуохтаах. Именно ну сорох тохтор клиеннэр технадзору кытта наһаа букуйаллар. Технадзор диэн туһунан. Биһи, например, дизайнер, например, качество качествотын качествоны эмиэ көрөр кыга кыга тиэринэн да, но он технадзор буолбатах буолла дии. Кини эбээһинэһэ буолбатах. Ону бутуйаллар хороҕор. Сыаналар. Арааһынай по-разному, например, начинающие фрилансеры, может быть, кыраттан хаалыылара буолуо. А так в среднем у нас биһиги региоммутугар Дьокуускайбытыгар в среднем 2000 курдук, так плюс-минус. За квадратный метр? Да. Дьон миэхэ хас барар 132 тыһыынча барар 66 квадратка. Ото 2 тыһыынчаттан ыарахан дизайнердар бааллар да Дьокуускайга? Да, у всех пакет разный, ага. От, от комплектации проекта тоже зависит, например. Упрощенный голос пачечки был Олох полный была на үрдэн тахарба. Ремонт устата эһиги бу дизайнҥыт проекынан тамастардар үлэлии сылдьаллар. Аны нестыковка буолаалын сөптүү эбэтэр материал тиийбэтэх буолан хаалбытын туора не кыр хатар тахалар булали. Буолар ба, араанай болар. Хайдах үлэлиигитий? Хайдах моменты отработка дэгити? Этиэм этэ уопсайынан специалистар, например, дизайнер, да, дизайнер, бригада, электрик буоллун, дополнительный смежный специалисттар бары маннык туохтук үлэлииллэр ордук. Тэҥҥэ, тэҥҥэ сообща. Оннук буолар бу оннук үлэлиир үлэлэстэхтэринэ, например, проблема тахар да буланы ону устраняйдырга да чэпчэки, например, ону таһынан уже Текущий вопрос курдук те быһааран Аха, текучка курдук түргэнник быһаарыллар. Быһаарыахха сөп. Удобный буолар заказчик өттүгэр. Эн заказчикка удобствоҕын көрдөрөн биэрэҕин. Эн да өттүттэн, дизайнер да өттүттэн, ол сен очоҕуна Парах мен даже заказчик билиэ да буолуо. Надо. Профессионализм Билиэ буолуо. Маны билин баҕа заказчиктарга баҕа хана. Дизайнер өҥөтүнэн туһанын диэхпин баҕарабын. Толлуман, куттаныман, потому что иһин биир эһиги если даже били үчүгэйдик хатыыбыт диэн кууһу билэҕит, например, Pinterest-ка даже үчүгэй картинканы булуоххут, уонна визуально оҥорон таһаарыахпыт диэн техническэй моменнарын куоттарыаххытын сөп. Самое главное ол Өскөтүн дизайҥа наадыйаххытын баар буоллаххыт бу Надя Сивцоваҕа Хуруйаарыҥ, билээриҥ, мин телефонун нөмерин хаалларыахпыт. Описаниеҕа эмиэ контактара баар буолуохтара. Ремонт биэриитэ буолан Престиж Декор диэн магазиҥҥа кэллибит. Бу манна үчүгэй баҕайы дьиэни ремоннаан бараҥҥыт эһиги премиальнай даҕаны, средняй даҕаны сегменнаах сантехниканы диэн буолар да? Аха, сантехниканы олоххо хат биһиэхэ, но не только сантехнику, лепнина эмиэ дьиэ кэргэтиитэ эмиэ баар. Бу ким диэн торговый центр этэй? Торговый центр Строй Экспо диэн Хентергэ турар Пояркова 3 уулуссаҕа баар. Дьэ. Оло, есть еще дом быта турар легендарный. Биһиэхэ буоллаҕына манна сантехника баар. Онно буоллаҕына для кухни эмиэ баар сантехника, декоративные панели бааллар. Онно дальше также киирэн көрүөххэрин, туох баарын. Унитазы, подвесные, также напольные, приставные игин игин араастар бааллар. То есть маннык буолаа билигин без ободковый диэн модельлэр бааллар. То есть без ободка она идет, онно буоллаҕына это то гигиенично. То есть ордук урут буоллаан ободокка билиманы киһи тарбаҕа киирэр этэ дии. Онно барыта киирэ онно хаалан хаалар этэ. Киһи хатаан суйбат. Билигин була спокойно киһи ылан сууйар. Например, дизайнерскай игин маннык раковинкалары игин под заказ алыхпытын сөп. Под заказ буоллаҕына производитель ханатынан аҕалабыт. То есть без никаких переплат. Ача дизайнердерге төлөлөһөҕүт Да, спокойно үлэлэһэбит. То есть дизайн проектын аҕалыаххытын сөп, мы можем полностью маннык подборкалаан биэриэхпитин сөп. То есть есть российские, европейские, тоже фабричный Китай эмиэ баар. Маннык термостаттаах игин душевойдар бааллар, билигин маннык перегородка эрэ оҥороллор. То есть не кабина, маннык даже маннык угловой игин оҥоруохтарын сөп. Маннык Это буоллаҕына туох электрический полотенцесушитель диэн. То есть уокка холбуубут, либо прямой выводка. Маннык игин араас өҥнөөх баар буолуон сөп. Бу шөбәди. Ага, тоже электрический. Бу үс турбалаах матовай. То есть икки турбалаах эмиэ бааллар. Мин вкус Бу баллааны под заказ уже итальянский бренд, то Бохема диэн фирмалаах. Игин раз өҥнөөх, маннык хаамый хаамый элбэх цветовой палитралаах бу тоҕус сыалай өҥнөөх. Например, бу смеситель бу маннык тоҕус өҥнөөх буолуон сөп. То есть ханнык да бренга оннук хоох. Да, бу улаана микролифт диэн. То есть плавное опускание бэйэбит игин хаба хатаабаппыт, барыта бэйэтэ хабыллар. Все крышки маннык съемные, то есть хуярга, хайырга олус үчүгэй. Маннык ыллыбыт. Ок. Бастакы ханаан көрөрбүтүгэр били хуунабыт игин дии саныыбыт те, но на самом деле не только хуунабыт, например, туалеттан баран сразу смывайдыыбыт, ёршик игин туттубаппыт. Например, тоже очень гигиенично. Оннук, например, бедрэҕэ игин спокойно набирайдыыбыт, били бедрэбитин ваннаҕа уурбакка, көтөхпөккө сразу ыллыбыт да уурдубут. Бу билигин буолла маннык душевая система диэн маннык тропическай душтаах диэн. То есть үөһэҥҥи улахан бай лейкалаах, ол онто маны ардах курдук, тропик курдук түһэр ынырык үчүгэй, расслабляющий. Хунаҕа үчүгэй баатык турдахпытына эмискэччи тымныы түһэр буолар. Онтон эмискэччи итии уу буолар. Онно маннык термостаттаах буолах оннук буолбат. Но маннык газовай буоллаан котеллаах буоллаххытына бассыбат. Өссө бу маннык бааллар. Тоже дьаадьыларга, игин наһаа чөйчөчүлэргэ даҕаны. Маннык выдвижной лейкалаах бар смеситель. Били дьаадьылар обычно раковинаҕа хуналлар деп аттахтарын. Оны ыланнар маны суунан кэһэлэр манна. Экстренный ситуация не всегда. Аны буолааччы. Маннык душ иин курдук тохтаах режимнаах игин. Ночной клуб баар диэн. Раковинкалар бу модельлэр накладные диэн буолаллар, то есть на любую плоскую поверхность уураллаллар. И олан материалы тохпай, гладкай баҕай ди. То есть ахан бу болар фирмалар кена японецтар болан наһаа новейший технологиялаахтар. То есть биле тохка кири игин иҥмэт бу манна. Япония дете да? Аха, Япония. Японс. Японутай оҕуспун Японская фирма кена. Арас өҥнөөх бар буолар, размердаах буоллаана модель именно с крылом барар, били сушка курдук используют ди туттарга. Маннык нержавеющий сталлаах бааллар. Дополнительно буоллаан маннык игин араас декоративный элемент. Били ролл маттин бу. Ылан, например, сушка, били иһит суйдубут, уурдубут, сайҕаатыбыт игин диэби курдук буолар. Бу буоллааны питьевой фильтрдаах холбукка сразу. Манан буолла питьевой фильтр, манна уже проточная вода. Они были соединяйся кымматтар, то есть хайдах да буккуйбаткыт. Бу маннык дозатор можно установить для моющего средства ди. Хайдах били кутабыт диэн алларанна нигин болбата. Маннык үөһэннэн таһаарабыт. И сразу манна буллааны кутабыт фырибыты нигин. Араас өҥнөөх паар буолар. Маннык буолла графит, золото, сатин игин өҥнөөх. Маннык гибкий шлангнаах. Маннык наһаа удобный сууйарга, тарыырга, иһит сайгыырга. Это был хит сезона, да? Ага, хит вообще последний 23 года, 24 года многофункциональная мойка день. Маннык буоллаҕына вытяжной лейкалаах, үс режимнаах, душтаах игин. Манна питьевой уулаах, например, туттубат буоллаххытына спокойно манна крышканан хабыллан хаалар. Переключение воды идет горячей, холодной. Бу буонна экранчиктаах. То есть комплектацията эми атын буолар ман такая бут многофункциональная бут. От комплектации хыаната атын атын буолар. Бу манна ула таймер көрдөрөр. Төһө туттабытын, мойкабытын, онно температуру воды. Бу кнопкаларынан уже включаем смеситель. Онно бу баар хаамы интеллигентилер душ курдук түһэр буолар водопад. Манна овощи хайгырга. Овощи, фрукты хайгырга. Игин наһаа үчүгэй. Бу маннык спокойно таххар барыта. Өссө биир маннык корзиналаах, бу больше как сушка, как маннык разморозка игин туттарга наһаа үчүгэй. Маннык хабан да кээһэххэ били хортуоска хааҕылыы-хааҕылыы быраҕан иһэн сууйар иһэр курдук. Барытыгар буолла маннык разделочная доска бар в комплекте. То есть били кырбастыы-кырбастыы сразу манна быраҕа-быраҕа хууйан иһэр игин курдук үчүгэй. Дьэ, дьэ, дьэ. Маннык барыта таххар. Эмиэ манна дозатордаах үөһэннэн заправкалыыбыт уонна бу баар дьэ чааккы хууйарга наһаа үчүгэй. Чааккы не чурапчылыы баайдык эттим де. Чурапчыгын Хоох, яһа билибин. Билерме чааккы дииллер. Чааккы банка игин уурарга наһаа үчүгэй. Например, чай истибитте сразу бололан хаға истибит игин кофе игин били хууя турбат игин курдук хатан хаалбатын игин курдук. И тоже одна из самых красивых мест это барта истиэнэҕэ аналлаах диэн ха декоративныйдар муоста плинтустара маннык молдиҥнар маны рамка иһин курдук оҥорорго бу декоративные панели диэн истиэнэбитин дьэ красота оҥорорго сразу маннык бу балаана под заказ цветнойдар уже сразу с покрытием буолаллар кинилэр болоһуттара икки хеттон үс метра эгин буолаллар Буоллаана опсиата лепнина диэн буолар һэ. Именно бу это 3D панель диэн, декоративные панели диэн һэ. Плинтустар бу уже муоста кэннэрэ бу бааллар. То есть араас размердаах, маннык. Тохтаах, выемкалаах, классические, уже современные, без никаких изгибов игин бааллар. Бу декоративные эмиэ потолочные карнизы дэнэллэр, либо потолочные плинтуса диэн. Эмиэ кыччыгыйдар даҕаны, улаханнар даҕаны под подсветку игин бааллар. Бу балаан эмиэ оннук же бу стеновые панели, но вот эти модели уже под покраску, то есть в любой цвет можно их покрасить. Например, балаан то, что они не могут найти здесь в Якутске, мы можем под заказ спокойно привезти вот по цене производителей и генде. Манна аты клиеннерге туоҕуса фишкалар бааллар, скидкалар дуу? Ол оннук буоллаҕына, в основном, если это новые дома, то новоселам есть свои купоны. Ол онно була скидкалар бааллар. А так була в основном только через UDS приложение скидкалыыбыт. Дьэ махтал Розалинаҕа наһаа обзордаата кэпсээтэ. Чэ кэлэһэджин эссе даҕаны. Тугу эмит интэриэһинэй талыаххытын сөбүтэ. Күүтэбит барыгытын. Бу Дималаах объектарыгар кэллибит. Оны билигин Дима кэпсиэ бастакы этап обелла битэр дизайнер кэнниттэн тугу гынабытый? Дизайнер кэнниттэн заказчигы төлөлүүбүт, проегы тутан тураммыт. Проегы туттубут илиибитигэр аан бастаан неделю курдук үөрэтэбит. Ыалай хамаанданнан биһиэхэ барыта үксүн узконаправленный мастердар, например, электрика чааһын электрик, плитка чааһын плиточник көрөр, үөрэтэр, сыанабытын таһаарабыт оннук үөрэтэбит диэн сыанабытын таһаарабыт уонна срокпутун таһаарабыт. Бу проегы реализациялыырга эһиэхэ холобура 9 ый оҥоробут диэбит. Уонна тоҕо 9 ыйы оҥорорбутун быһаарабыт уонна бачча суумма оҥоробут диэн. Уонна тоҕо бачча суумма оҥоробут диэн маннык смета оҥорон таһаарабытын кэпсиибит. Бу бу үлэлэр маннык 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 диэн. Хас биирдии этабын, хас биирдии стыковкатын барытын хуруйан таһаарабыт сэр. Грунтовкалааһыны, шлифуйдааһыны барытын. Маны сразу тутатына ыйытыам. Тоҕо 9 ыйый үс ый буолбатаҕа. Дьон үксүн өйдөбүлүгэр үс ый там чабаа биир ый бэйэм ремонт нэһимин диэн. Наһаа вопрос. Ити вопрос биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр биһиги ремонт диэн вообще уруккунан сылдьар биһиэхэ үс ый, икки ый диэн. Ол эбэтэр биһиги массадар быстарыгар тяп-ляп диэн ааттыыбыт ээ оннук ремону. Бу билигин биһиэхэ дизайн проект диэн мода курдук кэллэ дии. Бу уруу туруккаттан бар, просто бу хаха иһигэр хойутуу оҕус кэллэ. Ну, еще баат хайдан иһэр. Ныргыл ба дизайнер бар манна, онон талааннаах дизайнердар бааллар. Үчүгэй баай ити чааһа. Гынан баран итини реализациялыырга срога дьэ кэлэн эрэр бу. Дьэ быһааран эрэбит, дьэ хайаан эрэбит. Сорохтор өйдөөбөттөр, үс ыйынан көрдүөр. Маннык проектаах дьыллар уонна миэхэ үс ый наада, икки ыйынан давай түргэнник киириэхпин наада, бу хаҥа дьыл иннинэ успейдыахпын наада. Хаҥа дьыл бу манна. Эйиэхэ икки ый биэрэбин дииллэр. Аа диэби курдук онно бу биһи ылбаппыт холобура. Онно быһаарабыт тоҕо үс үс ый буолбатаҕын холобура Куурдааһыннар диэннэр бааллар, һэ? Ыһыалай ый курдук куурдабыт штукатурка уонна наливной этабын кэнниттэн. О биир ый быһа объекка ким да кэлбэт, тугу да гыммат. Билигин бу кэлэр этап кэллэ, иккис этап диэби курдук. Уже демонтаж ханан оҥоһулларын көрөбүт. Бу дизайнер указтаабыт. Бу уонна бу диэн. Бу. Онон Изучай ханна барый? Изучай бар да? Бу дьаллар, наружныйдар бааллар. Уонна бу вентиляция геннere бааллар. Уонна бу да? Колонналар, бу колонналары тыыппаппыт. Вот. Колонналары бу холобура биһи өссө эбии үрдүтүнэн гипсокартонунан таһааран биэрэбит. Холобура тымныы эмиэ хороҕор хаарайааччы. Сөп. Ити курдук. Бу этаппыт буллаҕына, демонтаж этаба буллаҕына проегынан көрөн тураммыт ажытабыт барытын. Уонна бу хороҕор бу көтүтэн биһэллэр һэ. Маннык этаптар. Холобур маны маны ажыттым. Очоҕуна бу бэйэтэ хаала албат. Маны мен ажытыахпын наада буолар. Он дизайнер бу кини строитель буолбатах буолла дии. Биһи строитель түнүн көрөбүт, билигин маннык этаптар эмиэ заказчикка эрдэттэн хэрэтэбит. Бу эмиэ ажынар диэммит. Ажыныан наада диэммит. Демонтаж этаба. Демонтаж этаба буллаҕына хас үлэттэн турарый? Алдьаныы, онтон ол строительный мусоры барытын свалкаҕа дьээһин диэн бар. Эбэтэр атыылаһан да. Ох, тон а, били туохтар участный секторда дьоннор отсыпка туттааччылар. Тону эһиги дьаһайбакка поны заказчик заказчик дьаһайар. Ону эбэтэр бириэмэтэ заказчик буоллаҕына дополнительный маннык төлөбүргэ бэйэбит сүүрэкэлиибит. Кэлэр этап бу возведение новых перегородок диэн буолар. Эмиэ по проекту. Хаҥа. Истиэнэлэри, нишалары оҥорон таһаарабыт. Аан проемнарын, проекка хайдах буолуохтааҕын барытын. Манна булана или гипсокартонная конструкция болар, или кладка болар. Биһиэхэ Дьокуускайга полублок материалбыт. Бу блок аҥардара да. Сөп. Шлакоблок аҥардара. Шлакоблок аҥардара, то есть. Вот. Онон Ону бэйэҕит эрбиигит туу? Бэйэбит эрбиибит, кладкалыыбыт, барытын бэйэбит оҥорон таһаарабыт. То есть шлакоблогу бэйэҕит аҥардыыгыт? Э, хох, хох. Уже бэлэмнэр бааллар. Бу стена полностью. Возведение. Ага, возведениеҕа. Уонна бу ниша, бу ыскаап тура сылдьар. Уонна бу нишаны оҥорон ылан турар. Бу эрдэтээҥи демонтаж суолун көрөҕүн, урукку застройщик кэнэ бу барда, уонна бу баран турар суоллаах те. Иди көтөрүллүбүт истиэнэ турар. Онно бу истиэнэ маннык барбытын бартын көтөрөөспүт. Уонна хаҥаттаан оҥорон таһардыбыт бу. Бу уонна бу. Төһө бириэмэ барарый бу манна оҥорууга? Кладкаҕа неделя полтора курдук. Дизайн проеккэниттэн после демонтажных работ биһиги штукатурка табар кэлэбит. Ол эбэтэр штукатурка диэн биһиэхэ основа основ болар ремоҥҥа. Мин Святослав Тимин Рожин чисто механизированная штукатурканан дьарыктанабын. Онтон штукатурка... Хас сыл дьарыктанын? Разы вопрос. 2000 хэттеттен уопсайынан ремонунан дьарыктанабын. Отон саҕалаабытым плитканан, как плиточник, отон туох үлэ баарынан диэби курдук. Онтон полностью квартираны барытын оҥорор этим. Биһиэхэ хайыырын курдук, баарын курдук универсальный диэби курдук. Мастер универсал. Онтон сыыйа-баайа бу хайаамын, короче, узкай направлениенан барыахха хэп диэн толкуйдаан ча механизация игин өттүтүгэр тугу гыммыт киһи диэн чатан бастакы бастакылартан биирдэстэрэ буолар былаан ити механизированная штукатурка ылбыт. А так штукатурка... Штукатурка диэн тугуй те? Штукатурка диэн уопсайынан истиэнэни тугун уровенин көннөрөөһүнэ уонна геометриятын таһараана. Холобура, от застройщика цементный штукатурка туох болар. Хим биир кыратык перепадтаах эйиннээх геометрията иин туох болар. Ону та эконом варианга оннук хайдах баарынан оҥоруохха сөп, а так дизайнерскай ремоҥҥа маннык штукатурканан обязательно көннөрүөххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, э, по маякам, то есть штукатурка. Тоҕо диэтэххэ, цементнэй обработкаланар арыый мөлтөх. Били маннык волналаах буолар, истиэнэтигэр эмиэ маннык, холобура маннык көрдөххүнэ көстүбэт, а так ремонт бүтэрин саҕана онно дьэ били маннык плинтус сыһыннаҕына манна мебель турдаҕына игин бу холобура мебель көнөтүк туруо дии ону маны истиэнэн заваленнай буоллаҕына маннык зазордаах иин буолар уонна геометрия встроенный шкаф турар сиригэр кухоннай угловой кухоннай турар сиригэр мантыгатын обязательно оҥоруохха наада эконом да вариаҥҥа оҥоруохха наада буолар по маякам көннөрүөххэ наада буолар тугун муннугун геометриятын муннугун прямой угол гына 90 градусов тоҕо диэтэххэ мебелин быһалларыгар били станокка барытын прямой уголлаах гына быһаллар ол иһин онтуката обязательно ирдэнэр Сөп. Онтон халгыы бу туруордугут уонна тугун эбитий? Маяктарын буллаҕына маннык маннык же растворга биһи туттар растворбут бу бар. МП 75 диэн Кнаов киэнин. Бу манан туттабыт. Бу буллаҕына специально штукатурка для машинного нанесения диэн. Так, машина аппарааппыт буллаҕына калета, калета 6 диэн 220 вольт. Бу бункердаах манна икки кул инник сухой смесь киирэр. Смеһин манна буккуйар. Бу мотор. Бу бункертан манна биэрэр бу иһигэр. Аһан көрдөрөххө. Бу мантан кини бу хайаҕаһынан бу иһигэр биэрэн иһэр. Дьэрэ. О, шнек, шнековая пара диэн. Бу иһигэр сылдьар бу туох. Мясорубка мантыгата иһигэр резиновай курдук, онно растворун бу иһинэн маннык эрийэн, мэһийэн ыытан, короче, бу шланганан биэрэр. А, это под давление. Под давление. Бу насостаах бэйэтэ. Онно мантан эргийэн эргийэн, короче, бу расходомердаах, бу маттыгар көрөр. Маны төһөнү биэрэринэн, манан регулировкалыыгын. Хойуу убаҕас гынаҕын. Дьэ онтон биэрдэ, уна шлангабытын батыһабыт. Шланганан барда. Бардыбыт, табилин ыстара олоролорун устубуппут. Уонна ыстарбыт хоспутугар киирэн кэпсиэххэ да. Туох үлэни билигин оҥордулар уолаттар. Так, бу хостору ыстардыбыт, холобурум. Бу кистиэнэни уже бу ыһыллан бэлэм турар. Бу уже кууран эрэр. Уже кууран эрэр да? Ото бу уже хайаабыт арый форматын тутар буолан эрэр. Хатан иһэр маннык гипсевэй булла дии Ким биир халыҥ халыҥ да буллаҕына, чараас да буллаҕына биир бириэмэнэн хатар. Так, билигин буллаҕына мантыгырбытын срезайдыбыт маягар дылы. Онно бу маягын устан бараммыт бу же растворунан бэйэтин же растворунан толорон биэрэбит. Онно барытын правиланан билигин тэҥниэхпитин наада буолар. Бу уһун правиланан, икки аҥаардаах правиланан маннык тутан көрө-көрөбүт. Били ханан даҕаны хайдах да туттахпына, били зазора суох буолар гына барытын көннөрөн биэриэхпин наада буолар. Сөп сөп. Оттон бу холоро биир хоһус ыстыбыт дии. Биир хоһу ыстараргытыгар төһө түннүк кынаабыт барарый примерно? Бу бу икки стенаны ыстарарбытыгар бириэмэтэ где-то төрдүнчү мүнүүтэ барда. Уонна хүрбэччэ куул тугу били 75 тутуннубут. Хүрбэччэ куул барда бу манна. Ону холобура маны вручную оҥороору гыннаххына маны күнү быһа оҥоруохха наада буолар. Илиинэн оҥороргор. То диэтэххинэ били замес оҥороргор бириэмэ барар. Биэдэрэҕэ кутаҕын, замес оҥороҕун, аҕалан быраҕаҕын, онтукан маннык баччыкый буолар. Онтон быраҕан эмиэ замес оҥороҕун, кэлэн быраҕаҕын. Ону хаһан маннык барытын быраҕан тиийиэххэ дылы били замес оҥорорго бириэмэ барар, уонна бу бастакы бырахпытын хатан иһэр. Онтон хаһан маннык ол ону эргийэн тиийэххэр, ол ону барытын истиэнэни барытын быраҕыаххар дылы бать уже хатаалар. Ол өттүтэ сибиэһэй буолар. Механизация туга диэн плюһа диэн холобура истиэнэни барытын биирдэ ыстаран биһиэҕин уонна бу истиэнэни барытын бу маннык правиланан Тэҥнииргэ үчүгэй. Тэҥниирбэр бар истиэнэни барытын биирдэ тэҥниибин. Тоҕо диэтэххэ бу кини растворун хатааһына барытыгар тэҥ буолар. Төһө мүнүүтэннэн хатарый холоро бу хос? Холобура ыстардыбыт, кыратык кэтэстибит хатарын били форматын ыларын гына. Онтон кэлэн срезайдыыбыт, маягын устабыт, маяктарын толоробут, оччоно правиланы көннөрөрбүтүгэр уопсай үс час барар. В основном дьоннор штукатурка уонна шпаклевка диэни буккуйаллар. Мин холобура мииттэн ыйыталлар, эн штукатурка оҥороҕун, мин штукатурка оҥоробун дииллэр. Оччо эн кырааскатын бэйэҥ кырааскалыыгын дуо дииллэр. Ону били уже бэйэм уже токуйдуум була. Ох, мин штукатурка диэн атын шпаклевка буотах штукатурка оҥоһуллар, онтон да шпаклевкаланар. Ону типа малярдар кэлэн дальше оҥороллор. Ремоҥҥа сыһыаны суох штукатурка, онно шпаклевка диэни буккуйаллар. Барыта биир дии саныыллар. Сөп. Ити үлэҕин таптыыр, сөбүлүүр киһи буоларын быһыытынан эн ремону хайдах буоллаҕына ол үчүгэй буолар дии саныыгыный? Бу эн бэйэҥ эрэ сфераҕын ыйытабын. Оттон туоҕу туохтарга үбэлиэм этэ эһи качественнай үчүгэй ремону оҥостуоххутун баҕарар буоллаххытына истиэнэҕитин по маякам обязательно штукатуркалыаххытын наада. Будущем үчүгэйдик оҥоруом диир буоллаххына лучше истиэнэни барытын эрдэттэн маннык штукатуркалаан по маякам штукатуркалаан полный геометриялаах оҥорон баран наоборот боростуойдук шпаклевкалаан кырааскалаан биһиэхэ сөп или обуой сыһаран биһиэхэ сөп онтугуйгытын кэнники холобура уларытаргытыгар чэпчэки дии аха уларытарга оҥорорго чэпчэки холобура шпаклевканы красканы обнови освежи гыныахха сөп штукатурканы буллаҕына оҥороргор короче нереально полностью капитальный ремонт буолуон наада короче квартира бутурдук Тамахта таҥара таҥара дьиэтэ диэн туох диэн этэй? Церковь та. Церковь диибит да. Строй ситиге келлибит. Ремонтниктар церковьтергер. Жere. Бу магазины киирдэххитинэ ремоҥҥа наадалаах практически барыта баар эбит э. Даже сантехника чааһа эмиэ баар. Ол Чистовой сантехника. Профлист даҕаны, аннар даҕаны, спаннар эгиннэр э. Так, бастан туран бу легендарный Ротбан бар. Каналов. Бу полностью каналов линейкада турар үөһэ. Бу Perl Fixтан, э, Ротбантан халан, Perl Fix, Ротбан Finish бар, Fugen бар, Полимер Finish бар. Бу еще материал был. Финишная шпаклевка. Полимерный паста курдук, кынан баран уже сухой семейный жеркине. Усадка тағаяқ болар. Сәп плитка клейдері балар эме каналовтан. Это уже был витанит барда, волмалар бардылар, оны аллара Геркулес линейка да бар. Чепчеки сегмент. Полублоктан ағалан, гипсокартонтан, урус панельтан, супер пол дем бар даже бұл. Влагостойкий, огнезащита, не влагостойкий, 12-лях, тоғыстақ бар да бар. Бұл магазинға. СВПлар плиткаға. СВП диэн тугуй? СВП диэн икки плитка. Аа, Бу, бу плитка туттарар бу диэн. кардыгар тэҥниир. Бу плитка кардыгар кыбытаҕын. Уонна бу килииннэрэ бу кыраҕын килииннэр бааллар дии. Итилэри угаҥҥын таһааран биэрэҕин. Бэйэ-бэйэтин кытта били маннык ступенька буолбатын курдук. Ванночкалар. Клиент дизайн проектын кытта бастаан мастерга төлөһөр бу дии. Ол мастер манна кэлэн ылабын баччаны ылыахтаахпын диэн этэр. Мастер уже проегын көрөр, уонна үөрэтэр бастаан. Тонна эмиэ биир-икки күн барар биһиэхэ. Ол каттан сыанабытын этэбит уонна ханнык материалларынан үлэлиирбитин уже изучайдыбыт. Уонна ханнык магазиннарга сылдьарбытын, заказчикка хөбэлиибит, ханнык расходниктары туттарбытын хөбэлиибит. Дьэ биһиттэн кэлэн бартын лыхха хөбүт дии. Аха, биһиттэн кэлэн основнойун бартын лыхха хөп, но хин биир атын магазиҥҥа эмиэ киһи тиийэр моменттардаах буолар. Аха, аан бастаан черновой этап хаалынар эйиэхэ. Ол иһин черновой материаллаах. Бу черновой материалга эйиэхэ, например, бу гипсокартон новой конструкция бар буоллаҕына профиль арааһа баар. Бу штукатуркаҕа бу мин аһынан ластука. Был формирующий угол маяк тем болар. Холобура бу балары штукатуркабытын бараган баран маяктарбытын туурабыт те. Онтон бу пластиковый була хааларын бэһэбит. Кини дьэбинийбэт, хайабат, уже форматын булан хаалаалар. Затирка. Манна буллаана цементный затиркалар баалар. Бу серезит кеннере. Геркулес кеннере эме баалар. Онтон бу туйда. Ити уже били бу материал кэлэр ди. Оны хайда алалар. Тиийбэтэҕинэ раз манна кутан биһэллэр. Да, кутан биһэллэр манна. Тиип кыракый тиийбэтэҕинэ эн үчүгэй манна кэлэн ыларга. Дизайнерский подход уже. Билигин мода 3D. Рейкалар. 3D мода. Ага. ТВ-зона кэннигэр подсветкалаан хайаан оҥордохо үчүгэй буолар. Дизайнерский подход. Маны перегородка оҥордохо бу уже уже бэйэм фантазияң барар мында. Үчүгэй баапта. Чахчы 3D буолар эппэтэ. Букар спальня зонаны үчүгэй бааты. Онон оннук Строй Сити. Строй Сити уораттыгар кэлэҥҥэ тыджын. Сухой смесь эрэ буолбакка, манна пастообразный шпаклевкалар эмиэ бааллар. Оннук же Дана гипс, онно же Кнау Ротбан киэнэ, грунтовкалар, гидроизоляция. Бу ремонҥа любой ремонҥа наадалаах устука бу ваннаҕа, душевой зонаҕа эбэтэр туох кухонный зонаҕа плитка клейдиэҥ иннинэ эбэһээт гидроизоляциялыыгын. Коля темата кэллэ. Аха, бу Коля темата кэллэ. Коляҕа привет. Коляҕа привет. Коля бу магазинтан элбэх постоянно атлар. Бу плиточник. Бу киниэхэ бар материаллар манна полностью барыта бар. Бизин Онон Строй Сити доҕоттор. Туох баар наадалаан бартын булан барар эбиккит. Биир сиртэн. Аныгыскы этап штукатурка кэнниттэн наливной пол кэлэр. Наливной выравнивание пола диэн буолар. Биһи үксүн наливной пол туттабытынна самовыравнивающий пол диэн ааттыылар эбитэр. Онно буоллаҕына эмиэ застройщик, застройщик стяжкатын, перепадын барытын учуоттуубут. Бу манна бу көстүбэт сөп. Бу манна даже ламинат ууруллан турар. Бу укрывка. Застройщик перепадын көрөбүт. Уна төһө талшына суоттуубут манна көрдөрөм эрэ истиэнэ манна суоттаабыт туохтарбыт баар буолуохтаахтар. Маннык курдук суоттаан таһаарабыт. Холобура бу 8 мешков диэбиппин дии. Улаата бу эҥэргэ мин аҕыс мешок бараабыппын диэн. Бу суоттаан таһаарабыт. Хас перепадын, тугун бу математика бэйэтэ. Мешок киилэтин таһаарабыт, хас ууну эбэрбитин таһаарабыт, манна эмиэ туох формула баар специальный. Ол формуланан суоттаан таһаарабыт. Алгебра геометрика туһата манна манна да, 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 да. Оннук суоттааммыт биһи буланы элбэх били ордо албат ин материалбыт заказчик элбэҕи ылына эспэрин. Ол иһин ровно хуттан таһаар уонна 2-3 мешок запас тыллабыт бүттэ. Ол кутан куппуппутун кэнниттэн эмиэ где-то сүрбэччэ күн куурдабыт. Күүтэбит. Полное высыхание. Үлэ үлэ туохтан хаалынар электрика үлэтэ? Бастакы очерат дизайнерский проект надо булар. Размещение точек для розеткалар, выключателлэр киэнэ. Ол кэнниттэн иккис этабынан уопсай бу дизайн проект бу баар дии. Ол кэнниттэн дьэ заказчигы такайыбыт. Щитпыт ханан турар буолары, силовойбут, слаботочный щит отдельно оҥоһуллар дуу, ханна иһинтэргэ баар буолар дуу. Уонна тех, тех проект диэн оҥоһуллар. Бу маны таһынан дии. Маны таһынан. Кабельнай трассата. Именно ханнык кабель ханна барбыта уонна потолокка баар распаечный коробкалар эмиэ ханнык киэнэ буоларын эппиэттиир гына. Били эмиэ маннык же курдук проект буолар. Ону арыйдын эрэ барыта били уруһуйдан аһадьар, көстө аһадьар. Натяжной кэнниэр манна алларааттан туран көрбөккө муллаһатан либо гипсокартон потолок. То есть дизайнердер эпикалы полномочияларыгар ол киирбэт бахайдахтан. Кине билбэт. Ол киирбэт. Кинилэр уруһуйдаабаттар ону. Силовой щипытыгар бастатан туран вводной автоматтаахпыт. Онно бу именно бу квартираҕа счетчикпыт дьиэһигэр баар. Счетчик кэнниттэн биһи обязательно реле напряжение туруорабыт. От скачков напряжение хайыр харыстыыр. Понижайка бардаҕына Ылан арааран биһэр, либо повышенный буоллаҕына эмиэ арааран биһэр. Уопсай били бытовой техниканы харыстыыр. Автомат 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 диэн бу обычный. Э, да, оттон бар ария ураты оҕус дии. Бу бу ураты. Бу онно кини билигин киирэн турар уоту көрдөрөр, 224 2 бу кырды плавайдыр булаһын бир. Онна төһө туттулла турар сила тока. А, вампирах көрдөрө турар дии. Ага, вампирах. Ага, сөп сөп. Онно биһи бу обычно туох туруорааччыбыт отпуск диэн. Именно дьиэттэн тахсан бараргар арардаххына, кини прихожка уотун уонна роутеры уонна холодильник араарбат. Отпуска диэн ааттахта. Отпуск. Отпускалыы бардым диэн да. Отпускаҕа Таилаҥҥа. Онно курдук. Отпуска барар буолуннар онно оннун арааран биһэҕин. Тобутуохтары? Уонтай бу узолар тураллар, группа араарабыт именно били утечкаттан. Утечка буолла кини ылан эмиэ тэбэн биһэр. Били этэргэ дылы Били маны уу бардаҕына инде? Ох, именно ууттан эрэ буолбакка эрэ. Били бытовой техника, например, бар ди. Туох диэххэ сөбүй? Мясорубка агин, например, тимир корпустаах, ити духовкаҕа агин. Именно фаза ду, ноля ду корпуска тимиргэ таҕайар түгэнигэр кини ылан тэбэн биһэр. Бile холботторбот. Проблема бар, ол аата электрик ыҥыраҥҥын көннөттөрөҕүн. Ол туох проблематын билэ хастараҥҥын. Оны обычный автоматтар кинилэргэ бу хас биирдии духовкабытыгар, посудомойкабытыгар, котелбутугар, уонна бу холодильникпытыгар, бу кухонная зона киэнэ. Өбөсө чөбөт уруйдардаах айтта. Сөп сөп. Бу эми бу лампалар кэннэ барда да? Бу розеткалар уонна туохтар? Освещение. Освещениелар. Бу именно бу квартираҕа биһи хас биирдии хоһу разделяйдаабыппыт удобствонан. Оны этэргэ дылы туох буолар? Безопасность өттүгэр эмиэ үчүгэй. Били этэргэ дылы Подъезтан биир кабели киллэрэн баран квартираны биир гына тарҕатан бистэххинэ, икки аҥардаах проводын максимум 7 киловатт уйар дии. Ону квартираны иһэ барытыгар, например, бытовой техникаҕын холбоо ол биир киирии провод хайдах даҕаны уйбат кинини. Ууллан, ууллан хайаан замыкайдаан киирэн барыан сөп. Оннук буола. Ол иһин хас биирдии туохха хоско биһи маннык разделяйдыбыт. Нагрузканы. Уонна сорох служба уһаан биэрэр проводка. Өссө били ити УЗУ диэн маннык функциялаата да өскөтүн били ваннаҕа уунаһа дьаммын фен түһэрээһэн түгэммэр Во онно мен хразы кин онно тин тэбиэхтээх ти уокка устарбакка устарбакка эрэ кини хара тэбэн бэр. Киһи уокка оҕустар. Киинэ барбытта. Чего хотят женщины диэн. Көрбүтүҥ да? Охох бу. Аны Мел Гибсон ойнуур дии. Или ваннанан сылдьар дии, феннанан. Аны ваннаҕа халтырыйан охтор дии. По-моему, ону только оҕустаран баран били чөчөлөр хаҥаларын истэ сылдьар буолаабыт. Капитан да? Бар капитан буолуо только. Чэ, халгы барабыт. Оту тугуй? Бу түбү пулла бу слаботочный щит. Именно светодиодный подсветка вот блок питаниялары манна кэлэн тураллар. Туох этэргэ обычный ремоҥҥа киһи били обычно бары хайыыллар. Натяжной иин кэннир кистииллэр дии. Ону киниэхэ доступ надо. Хайыыр, умайар игин. Били алдьаныан сөп диэби курдук. Ол иһин биһи быстрый доступтаах гына маннык слаботочнай щитка туруорабыт. Холобура, Натяжной киэн онно турар буллаана били ыттат да көннөрбө курдук диэн темата. А, онно курдук. Например, бу манна Онтон эрэ оҥоробут дии. Световой линиялар бу паалар булла дии. Онно аттыбытыгар манна туохпут суох, скапин суох булла биттэх чугас. Онно потолок кэннигэр кистээбэппит буллаҕа дии. Ол иһин маннык слаботочный щит турар. Онно удобство хаамай. Сөп. Онно кини, например, этэргэ дылы блок питанияны потолок кэннигэр дуу, ханна эрэ скапка кистээтэххинэ, кини били хайыһалгын оонньообо булла. Онно итиэннэр умайан хаалаллар. Срок службы кыччаан биэрэр. Бу манна бэйэтигэр туохтаах перфорированнай ааннаах специальный вентиляциялыырыҥна. Өссө манна роутер турар диэн баарда да? Роутербут була бу туоханныгар турар. Силовой щитанныгар. Онно биһиги хайыбыт били. Витой паратын уонна волокнону сразу киллэрэн биэрэбит подъезтан. Чара трассаҕа бардыбыт да? Трассабытыгар буллаҕына туох слаботочканы уонна силовой тугу тэйитэбит бэйэ-бэйэтиттэн разделяйдаан. Бile Магнитный поле үөскээбэтин диэн да? А, помехалыыр. Тугу волокнону ген барыта слаботочка кene барыта тэйиччи буолуохтаах. Минимум 5 сантиметр курдук бэйэбит тэйитэбит. Ол бile туохха эппиэттиир, ПУЭ-ҕа эппиэттиир. Трассаны бастаан бile продумывайдыырбытыгар манна именно бу объекка биһиэхэ трековая линия бар потолокпутугар. Ол иһин трассабыт бile биир тэҥинэн сатаан барбат батан. Ол иһин икки гына аҥаардаан биспиппит. Хаама тэйиччибит кухоннай, кухоннай онно бу санузелбытын Бу өттүнэн ыыппыппыт. Онно спальнялар өттүлэрэ бу кытыынан бу баран тураллар. Онно слаботочкабытын эмиэ оннук же араартаабыппыт. Ити туохха нааданый? Тоҕо инник эпикэлэ хайыларый? Үллэрэн ыытаҕытый буну? Туохха мэһэйдэтэрий ити? Бу үллэрин ыытарбыт диэн именно туох. Били потологу били олох минимум түһэрээрибит. Именно туохха били трековай линия аннытынан били үрдүтүнэн провод ааһар буоллаҕына потолокпут аха аллара уонтан аллара сантиметр түһэр буолан хаалар. Трековай линия бэйэтэ алта сантиметрдаах били профиля. Онно биһи проводпутун эптэхпитинэ 2-3 4 сантиметрдаах жаллара түһэн биэриэн сөп буолар. Онно киниэхэ өссө кэннитиэр эмиэ били пространствота иһин биир наада. Онто 12 сантиметр курдук түһүөн наада булаалар. Бу натяжник үлэтигэр мэһэйдээбэт буоларын наада дии? Аха, бу натяжник үлэтигэр мэһэйдээбэт гына. А, бу застройщик киинэ туох пожарка. Именно били быылга кини сигналкалаабат. Именно итиигэ били вот открытый огонь баар буолан үлэлиир. Биһи именно штрабаабытын барытын көнөтүк үөһэттэн потолоктан били көбүс көнөтүк аллараа түһэрэбит. Онно этэргэ дылы бут бут уҥа өттүнэн наар тутуһан түһэбит. Если выключатель бу, например, үс розетка уонна бу түгэхпит выключатель буолар түгэнигэр Розеткабыт провода манан түһэрэбит, выключательбыт киэнин бу аттынан бэйэтин аттынан түһэрэбит. Ото бу истиэнэтин штробигин ааһынын бартын бэйэҕит хайыытта? Аа, истиэнэтин штробигин ааһынын бартын бэйэбит. Ото глубината төһө буоларый? Глубината подрозетник бile араастардаах сэ. Сороковой да бар, алтуоннаах да дириҥнээх бар. Именно бу объекка биһи сороковойу туттууппут. кэнники основном наар глубокайдары туттабыт. Алтуоннаах онно бу диаметра хэттуон биирдээх нестандартнай. Тоҕо ол алтуоннаах туттаҕытый? Туох нюанс барый? Нюансатыгар диэн именно били манна розетка олордорго проводпытын загибайдырбытыгар били запасом киллэрэбит буллай запастаах булуохтаах. Киэҥинэн үлэлиир үчүгэй диэн. Киэҥинэн үлэлиир үчүгэй. Ну туох ризыккыт ол туох быган турарый? Бу буллаҕына светодиодная лента киинэ манна парящая тумба баар буолуохтаах. Ол уута кэлэн турар. Ол уута били щиттан кэлэн турар. Сүрбэ түөрт вольтаннар туттабы били туох. 12 вольталаах төһөнөн билэр аатаҕын сечение провода эмиһээн иһиэхтээх. Этэргэ дылы 10-15 метрэни барар буоллаххына, манна бүтэһик точкаҕар кэлиэххэ дылы 3 на 4 ду 3 на 6 провод аҕалыахха наада булаалар. Ол иһин арыый стабильнай 24 вольталаах. 24-тээх ол иһин бile расстояниебытын учуоттааммыт кабель сечениебытын хайыбыт, выбирайдыыбыт. Объекка киириэхпит иннинэ бастаан наар временное освещение оҥоробут. Бу тоҕо диэ временнай? Кини ремонт бүтүөр дылы үлэлиир. Электардыллыбыт уот киэнин били үлэһиттэр хаҥа провода короче били үлэһиттэр туттубатыннар диэби курдук. Өссө теплый пол баабыт, ол туһунан кырдык кэпсээр. Теплый полга греющий кабель Туох муостаҕа да тэлгиэххэ сөп диэби курдук уонна греющая стена миҥ оруохха сөп. Ваннаҕа диэн актуальный Ага, именно санузелга греющая. Кини үчүгэйэ диэн туох. Били этэргэ дылы оннук полотенце сушитель били стенаттан выпирайдаан турар дии. Онно кини хорох именно биһи ванналарбыт размердара кырабай буолаллар дии квартираларга. Онно пуена деген ыллахха госнан ыллаххына ваннаҕыттан тэйиччи туруохтаах. Ону хайдах да билэ киһи батарбат ол иһин били этэргэ дылы хаамай выгоднай уонна били эстетикатыгар эмиэ үчүгэй греющая стена диэн баар. Уонна специалистан умный дом туһунан кылгас консультация. Хайдах умный домнар баалларый уонна умный дом билигин төһө актуальнай? Умный дом бу кэнники бириэмэҕэ актуальнай буолан эрэр. Биһи тугу кытта үлэлэһэбит? Үлэлэһэр тэрилтэлэрбит диэтэххэ, ото биһиэнэ поставщиктарбыт туохха бааллар, Москваҕа бааллар. Хайпро диэн, онно КНИХ диэн. Ото Яндекс иһин буотахта. Онтон Яндекс диэн просто этэргэ дылы туох булла? Платформа диэби курдук булла кини. Аа, сөп сөп. Мин инно кэпсиэду дии санаабытым. Сөп сөп. Очон Яндекс диэн били просто кини дополнительный программата диэхэ була дии. Кини Но сүрүннээн үлэлиир тэрилтэлэргэ дии эттиҥ батта дии били. Яндекс диэн буллаҕына этэргэ дылы Алисан именно умный диэн били этэргэ дылы туохтар бааллар диэн. Ити Хайпро даҕаны, ити Киникс, ити Сбер, ЭКФ такиэннэрэ били фирма Xiaomi даҕаны элбэх буолла дии. Кини барытын бииргэ холбуур ол системалары. Уонна биир единый буолар. Это управлениеҕа биир единый. Төһө актуальный дьон төһө акаастыырый? Кэнники иһин заказ баар туохха умная система. Атын бэйэҥ төһө хайыгыный? Умный дом заказтаан диэн төһө сүбэлиигиний? Олары заказчик кэлэр эйиэхэ, ону эн туох диэччигиний? Бэйэҥ мнениеҥ. Миэхэ туох специальный анкеталаахпын, ону киниэхэ ыытан биэрэбин. Онно били тугу баҕарарын бастаан суруйар, ол анкетатыгар. Онно иккистээн көрсөрбүтүгэр, онно дьэ полностью били хайыыбыт, кэпсэтэбит. Именно бу хайдах ханнык системаны, например, умнайдаах буоллаҕына ханныгы туруорарбытын, хайдах гынарбытын, хайа өттүгэр эконом оҕоһун бары хайыһатыллар бары. Онно хайдах гынан экономиялаан уонна били Оптимальное решение көрдүүбүт. Аа, онно курдук. А то в среднем чэ хас буоларый? Биир хостоох квартира, уонна умный дом туруорар. Аны штората бар, кондиционера, телевизора, уонна чайнига бар. Допустим, диэн этим. Ити, например, кондиционеры ныйын кытта барытын да. Ага. Оо, ити сложный оҕус вопрос. То диэтэр карниз, карниз, биир карниз 30 тыһыынча буолар. Икки түннүктээх буоллаҕына ити 60 тыһыынча, плюс кондиционера, например, 40-та где-то буолар. Уонна икки хостоох икки умная систематыгар именно освещениенан управляйдыырыгар 15 тыһыынча буолар икки хостоох. Ол били сервердаах уже туга реле гын барыта. Үс хостоох квартира буола 100 тыһыынча барар эбит дии. Бу манна буоллаҕына, бу квартира 5 квадраттаах, без балкона, где-то договордаһан киирэрбитигэр 18 тыһыынчаҕа киириппит сөп за квадрат. Онтон доп работалар барбыттара. Ол доп работалар диэн бу обычный аан этэ, обычный плинтус этэ, ону били проект уларыйар дии. Ол онно эмиэ били сыана кыратык уларыйан берет на ходу где-то хүрбэ, хүрбэ биир ду хүрбэ икки ду буолла быһыылаах за квадрат. Уонна сантехника эмиэ бу застройщик муостаттан таһаарар радиаторга. Аны буоллаҕына билиҥҥи бу современный ремоҥҥа истиэнтэн таһаарар буолаллар. Чтоб робот-пылесос батареянан сууйан ыларын курдук, киһи бэйэтэ тряпканы соторугар удобный буоларын курдук маннык быыхаттарын ортоон биэрэр эмиэ. Вот. Дьэ күндү доҕоттор, бу биэриини көрөөччүлэр баҕар квартира ремонуттан таһынан баҕар чааһынай дьиэ туттааччылар эмиэ бааллара буолуо диэммит сантехпрога кэллибит. Но ол гынан баран сантехпрога туох квартира ремонун эһэкэйдэрэ эмиэ бааллар билигин. Коляҕа кэллибит. Бу турбаны хайаасара Бу Һунтаарга бар. Дорооболорун. Дорообо. Анаһаҕа кэпсибит курдукта. Сөп, чэ. Билигин кэпси-ипси. Билигин былаанатын бу квартира эрэ буолбакка чааһынай дьиэҕэ эмиэ туттуллар материаллар атылыыбыт, то есть сантехника түөрдэ товардары. Бу холоро квартира туттуллан сөп, бу пластиктар туттуллаллар, ити кэнниэр ити канализациялар даҕаны буоллун да. Хөп, уонна бу бу кылгастык этим, хөп, аһар элбэх буолбаккаттан аҕайах маннык душевой раковина эмиэ тылыбыт, но в основном биһиги укломмут бу пластикка уонна бу канализация төрт охтор хөп. Оннуттан хаамай үчүгэй сүрүн акциябыт диэн хөп, Сунтаарга дылы биһиги босхо доставкалаан биэрэбит. Су отон үчүгэй суумаалар буллахтарына сөп. Сантехниктары төлөлөһөбүт ол иһин Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ньурба биллээрин сантехниктар наһаа үчүгүйдүк көрсүөхпүт, наһаа үчүгүйдүк чэй иһиэхпит, кэпсэтиэхпит уонна оттон доставканы эмиэ эһиэхэ босхо аҕалар гына оны эмиэ бартын үчүгүйдүк кэпсэтиэхпит. Ити акцияҕа Бүлүү эҥэрдэргэ эрэ үлэлиир дуу? Билигин пока Бүлүү эҥэрдэргэ, онтон өссө илин эҥэрдэргэ эмиэ тахса диэхпит. Онон уже быһааран киирэн барыахпыт бу чугас бириэмэлэргэ. Ата билин баҕар мен хаҥастан ким эрэ кэлиэ диэһин көрөн. Маннык мин дьэ туттан эрэбин. Игиттен бартын Барта кэпсэтии барытын онтон тахсар. Кэлэн кэпсэтин кыйыахпыт. Быһаарыахпыт. Үрдээх аһаҕас киһи. Кимдиин баара кэпсэтиэ. Ты хунтаарга дылы тоҕо диир булахана бэм наммын эрээри Сунтарга түрүһүртаан өлүн хатар чугас буоламмын ол максимально Хунтарга дылы босхо хайыыту товарбын. Онон хахабыт дьонун тугугар буллаа диэн. Үксэ хахабыт дьонуттан хорохтор бээлэрэ тутталлар иин буллаа ди. Бээлэрин оҥороллор иин. Онно биһиги сүбэ-ама буоламмыт максимально көмөлөһө аатыбыт. сахам дьонугар. Оннук курдук. Хыанабыт ол доставкатыгар явно хыанана эбэллэр индем ботах. Хыанабытын тэннээрин баһалыста. Оннук хыаналаах ботах биһиэнэ. Средний сыана. Аһары китайский эмиэ ботах. Холобура Ростурпластык төлөлөһөбүт максимально сүйдүк күүскэ. Билим былааны биһи бу республика единственный дистрибьютор быттир буллахха сыспатын болу. Дилердер ботах, то есть дилердер үрдүлэринэн уже биһиги дистрибьютордар болот. Напрямую производственной компанияны төлөлөһөбүт. Ол иһин холобура сыанабыт удамыр. Уонна оттон бу Ростурпласт былаана холобура туох российскай былаа дии. Манна производстволары бар Москваҕа уонна Новосибирскайга олох улахан күүстээх туохтаахтар компаниялаахтар. Үксэ били атыттар хайыыллар Китайтан ылан бараннар бу Россия товары диэн атыллар. Кинилэр былаан оннук буотах туспа бээлэр лабораториялаахтар туохтаахтар. Онон сотору оттон сотору кэминэн мин бэйэм YouTube канал бар. Ол сыахтарын иин барын көрдөрүөҕүм производственный компанияларын. Аха. Шускай ПТ. Аха. Уже ыҥырбыттара. Билеккин туохун барын төлүүт диэннэр давай кэл уһул диэннэр холобура. Шакыр, респект, респект. Ити курдугуттан. Максимально сүдү күүскэ үлэлээ. Бу левела билэбин уруккаттан. Холобура. Уол оҕото үчүгэй уол. Онуттан өрүүттэн хим биир сибээспитин эмиэ тута сылдьыбатта. Онута бу холобура. Көрө. Китайские радиатордар бааллар. Үчүгэй именно качественный радиатордар бааллар. Уоннаттан биметаллар эмиэ бааллар. Холобура баар оннук ылыхатын баар булахатына чэпчэки да ылыхатын хап. Бэҕэ билэргитинэн анаҕа да ылыхатын хап. Барытын талаҥҥыт элбэх выбордаах оҥоро сатаатыбыт. Онуттан өссө күнтэн күн товарбыт эбиллэн иһэ бу кыратык творческий беспорядок. Тоҕо диэтэр хас күн аайы кэлэ турар олох товар. Олох батымаары гынныбыт ин диэби курдук. Дьэ, махтал Коля. Дьэ. Ола жанда. Хо хаҥарбаппын хэп. Сантех Про. Эсэтигэр? Сантех Про. Дьэ. Аны маннык буолааччы да холобура. Чада по дизайну буолбакка эбэтэр дизайны уларытыахха диэн кэбиһээччи да. Аха. Бу как раз бу квартираҕа уларыйан турар. Бу көрөҕүт теневой плинтус диэн оҥоһуллан турар дии бу. Дьэ бу тренд быһылаахпыт теневой плинтус. Теневой плинтус бу. Эрдэ по проекту манна полиуретановый плинтус диэн обычный плинтустар бааллар дии. Таххан тураллар, выпирайдаан тураллар. Ону тоҕо теневой уларытыбытый диye. Ааннара эмиэ обычныйдар этилэр, аанна эмиэ уларыйдылар бу. Скрытый ааннар буоллар. Двери скрытого монтажа, маны кытта бу тень тэҥҥэ сочетайся гынарын курдук. Холобур көр бу аан бу сатаата бар ди бу. Уонна бу тень бар ди. Ороо ааһар барыта биир линия уурунаттык. Инструменнары бут эмиэ барыта современный инструменнар көрөгө курдук бу. Девольт фирманы сөбүлээн туттабыт. Манна элбэх батарейканан туттар инструменнар бааллар үлэһин. Удобнай, били пылесос буоллун, туох буоллун, перфоратор буоллун, үксэ барыта батарейка, ол болгарка буоллун, барыта батарейканы өлөр. Били шнур иин тардаатаабакка. Уллун уларыттын үлэлээн бардык. Вот ити курдук. Эбэһэт остуол наада, Объекка бэһэт лазер баар буолуон наада. Бу штанга диэн. Штанга наада. Э бу э бу туох турар ыйыппатты? А сөп сөп. Лазер туруора. Лазер туруора штанга да. Бу туохтаах манометрдаах бараҕын. Оккөҕө тиийдэ тутта. Уонна плиткабын спокойно ылан көрөҕүн. Куттаммаппын. Аны буоллаҕына ыытар. Аны бу автоподкачкалаах присоска ыытаары гыннаҕына бэйэтэ оборон иһэр. Билигин олох бу көрдүн ити тардан биэрдэ. Чэ уонна бу абыраллаах устука бар. Мана элбэх маастар билэр туттар Тоя диэн бистэлиэт бетоҥҥа бетоҥҥа ылан гынан даммыйар. Бу көрөҕүт дьэ электрик хайдах туттубутун барытын дюбеллаабат эрийэри перфоратор перфоратор ылан ыталы ытылы барытыр бетоҥҥа тоҕолор киллэртээн Бу остуол наһаа үчүгэй остуол билигин көрдөрөр. Ыллым маннык бүттэ. Дьэ Аҕаллы миэстэбэр. Хайдах этэй? Хороҕо түһэн. Бүттэ. Турда. 400 килоны уйар. Ребролаах онно. Ыттыаххын, стермээнгэ туттуоххун сөп. Тахсыахха да хэпте. Онтон пылесос бар да? А ити Пылесос аха. Объекка бэһэт пылесостаах буолабыт. Хас биирдии объекка строительный пылесос диэн баар буолар. Бу где-то төрдүн икки тыһыынча аалбытым быһыылаата. Бэйэтэ тэбэнэр, үлэлиир даххына бэйэтэ ду-ду-ду гынан сайталанар автоматом. Били тугун быылын тэбэнэр. Хостуу-хостуу фильтргин тэбээбэккин. Араара-араара. Барыта бэйэтэ. Онно уже бу Арзилка киирэр. Кстати, манна били улуус турайдарга күрэхтэспитим де. Хотторбута дьэ бу. Э, да. Хотторуулаах да. Хайҕаммат да иһин. Наһаа хайҕаммат. Инструмент Деволь фирма үчүгэй дьиҥэһэ, хаам үчүгэй мин ханаабар. Но бу пылесоһа мөлтөх. Хин туох туохтара мөлтөх любой фирма. Так, дьэ билигин кэлэммит бу шпаклевка туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, билигин быһаарыам. Ол эбэтэр биһи аан бастакы этаппыт, слойбут базовое шпаклевание диэн буолар. Базовая шпаклевка биһиэхэ сухой смесь буолар. Бу бу манна, например, пуфас диэн материалынан туттан турабыт. Сухой смесь ууга разбавить гынан бараммыт, наносить гынабыт. Бу базовый слой туохха наадалааҕый диэ? Именно плоскость таһаарарга. Работа над плоскостью диэн таһаарабыт. Штукатурка бу нинааҥы этап геометрия создавай диэбит Ол кэнниттэн плоскость оҥоробут, дьэ плоскость. Ол эбэтэр бу иҥин араас нишаларга подсветкалар баар буолаллар, эбэтэр потолокка парящие потолки диэннэр бааллар билигин современный подходтар уонна бра светильниктэр бааллар истиэнэтин таххан турар светильниктэр. Киниэхэ обязательно маннык базовый слой надо. Онто теневой плинтус? Теневой плинтус диэн ити атын туспа. Бу манна киирбэт. Киирбэт. Сөп. Киирбэт. Хэп, базовый слой оҥордубут. Маны буоллаҕына H-образный правиланан туһанабыт инструмеммытыгар. Уонна шлиф машинка. Баһаамый надо. Ол кэнниттэн слой стеклохолста кэлэр. Бу. Бу буоллаҕына микро-микро трещинаны армировкалыыр. Улахан трещинаттан көмүскэспэт, көмөлөспөт, ону сыыһа инник толкуйдааман дьиэ хамнааһыныттан трещиналар имар буоллахтарына туһаны ылбат. Кини улахан именно анаан микротрещинаҕа диэн оҥоһуллубут материал. Ол кэнниттэн финиш. Финишная шпаклевка биһинэ туттабыт, сөбүлээн туттар материалбыт Дана гипс. Супер финиш. Грунтовкабыт эмиэ Дана гипс. Дана грунт диэн аттыбыт. Вот. Финишный слой уже бу. Икки слой эбэтэр үс слой барабыт. Ол эбэтэр ханна турарыттан ыскаап кэннигэ дуу көстөр хир дуу иннин эмиэ маннык проегы көрөн тураммыт үөрэтэбит. Ханна эрэ биир слой барар, ханна эрэ икки слой барар, ханна эрэ үс слой барар. Вручную нанеси гынахпытын сөп, механизированно нанеси гынахпытын сөп. Ити уже помещениебытыттан объемутуттан тутулуктааҕа. Улахан объем буоллаҕына уже механизированный киирэбит. Пастообразнай туттабыт. Биһи эмиэ дьоҥҥо сүбэлиибит, заказчиктарбытыгар, билсэр маастардарбытыгар барыларыгар бу пастообразнай шпаклевканы. Бу стеклохолст тугу көмөлөһөрүй? Вопрос бөҕөтө үөскүөҕэ билигин иһин биир микротрещина манна таххан кэлиэхтэрэ. Шпаклевкаттан, базовай тяжкаттан, ол буоллаҕына краскаҕа көстөн кэлиэн сөп. Бу микротрещина таккыа билин сөчүйдүк. Курусня. Микротрещина диэн бу көстөр. Бу ордуга. Оҕойу тугун курдук. Бу хайдах эрэ көр утары көстүбэт дии. Хайдах эрэ мэмиэҥҥэ маннык күн просветыгар арыйын көстөн ааһар дии. Кырдык Ол иһин слой стеклохолста надо маляркаҕа, малярный пирогка. Бу наружный уголлар уонна внутренний уголлар диэннэр бааллар. Онно буоллаҕына эбэһээт армировкалыыбыт. Бу биһиэхэ Strike диэн американскай фирма киэнэ баар. Бу манна маляр центрга атланар. Бу рынокка хаамай качественный уголлар. Көрүҥ эрэ бу бетон кэллэ дьэ. Бетон кэллэ уонна гипсокартоновай конструкция кэллэ. Кини примыканиета баар. Манна төттөрү бараххар манна ниша эбит. Бу примыкание. Икки атын материал состыковкаланар буоллаҕына, эбэһээт маннык малярный уголунан армировкалыахха наада. Бу. Бу внутренний, например, арахсаллар эмиэ. Бу буоллаҕына наружный. Инньэ гымматыҥ эрэ бу манан гарантированно трещина барар. Өссө бу курт лента диэн баар, эмиэ бумажная основа. Бу классика. Хаамай тутта. Урут эрдэ туттар этибит. Балар кэлэриктеринэн баларын манан туттар этибит. Бу еще бай. Ол каттан бу өссө качественный булбуппут бу. Stratflex фирмата. Бу кырынна хуруллан турар. Кинини киниэхэ эмиэ инструменнар бааллар. Наружный угол киэнэ уонна внутренний угол киэннэр бааллар. Бу манан ылан катайдаан иһэбит. Оччоҕуна бу катайдыырбытыгар кини равномерно иһинээҕи растворун килиэйин дии хаһар ыган таһарар. Хаамай үлэтэ бу плоскость буолбатах. Бу плоскость диэн основа дии. Киниэхэ бу примыканиелар бааллар. Бу ынырык бириэмэни ылаллар үлэлэр. Үөһээҥҥи примыкание, алларааҥҥы примыкание. Уонна бу уголлар, внутренний наружный уголлар. Так, шлифуйдуурбутугар биһи механизированно шлифуйдубут. Сыһырдыбыт. Уонна шлифуйдаан барабыт. Эмиэ хас даҕаны шлиф машинкаттан боруобалаан, атыылаһан, хакастаан бу аппараакка Мирка диэн фирмаҕа кэллибит. Мирка. Мирка. Эмиэ тест Москваҕа тиийэммит Евгений Копыринныын тиийэммит тест, тест, тест ааһаммыт, хас даҕаны тугу тэҥнээн көрөммүт. Бүтэһигэр манна кэллибит. Бу хаамый биһиэхэ подход эбит. Үчүгэй. Шпателя. Көрүҥ, бу, бу буоллаҕына эргоплан диэн буолар. Маннык дьоннор сыыһа дииллэр. Маннык шпатель туттулар, манан көбүс-көнө истиэнэ оҥоһуллар диэн буолар. Онно буолбатах. Көнө истиэнэни бу оҥорор. Базовый слой баарына эппитим курдук дии. Работа над плоскостью. Финиш, финишынан көнө истиэнэни оҥорбоккун. Финишынан эн гладкость оҥорон биэрэҕин бу краскаҕар бэлэмниигин. Хаамай главное маляркаҕа тугуй? Малярный свет. Ол эбэтэр биһиги тугу туттабытый? Лосев диэн фирманы туттабыт. Көрүҥ эрэ, бу сылдьар. Нуччалар кэннэрэ да? Лосев диэн. Икки араас көрүҥнээх. Аха, российская фирма. Бу S1 диэн баар. Бу маны бу буоллаҕына покраскаҕа диэн анаммыт. Хөп, дьигинэ. Ну, маляркаҕа эмиэ туттабыт. Шпаклевка бириэмэ тиэримэ туттабыт. Кини буоллаҕына уһуннан үчүгэй, улахан объем ылар. Бу буоллаҕына максимально детально микро-микро неровностары көрдөрөр. Бу билигин холбоон көрдөрүөхпүт. Бу биһиэхэ көрдөрөр истиэнэбит ханан неровностаарын даже бу кыракый наплывтары көрдөрөр. Көрөҕүт бу отработкаламматах наплывтары. Бу дьоҥ оһоллон турар истиэнэ, но өссө биир слой барыстаах истиэнэ быһылаах көрдөхпүнэ. Бу точка яманы көрдөрдө көрдүн? Аа, көрдүм. Бу лампа тоҕо көрүк туохта көстүбэт. Но өссө биирдэ эһэрдэбин, бу для приемки буолбатах маннык лампалар. Бу үлэ бириэмэтигэр туттар лампалар. Маляр хайыр. Маны хорох дьоннор заказчиктар маннык лампанан не приемкалыы атыллар. Буолбатах, ити сыыһа өйдөөмө. Бу для маляра лампа. Оччо приемкаҕа атын лампа бар да? Приемкаҕа бу приемка диэн эмиэ вообще отдельно оҥоһуллар һэ. Приемканы, например, красканы приемкалыы буоллахха маннык көрүөхтээх. Бу 2 метреттен полтора метреттен туран приемкалыыр. Боковой свет пар болар. Боковой свет киниэхэ приемкаҕа хуманнык туруохтаах. Бу үлэлииргэ маннык турарын көрөбүт, үлэлиибит. Оттон приемкаҕа кини маннык туруохтаах. Бу Уонна принимайдыыр киһи 2 метрэ, 1,5 метрэ маннык туран көрүөхтээх. Косяк көстөр да көстүбэт хуманнык. Онтон если хуманнык принимайдыыр буоллахтарына заказчиктар, это уже атын сыананан оҥоһуллуохтаах. Уже X2, X3 это нереально вообще. Заказчик да өттүттэн нереально буолар, мастер да өттүттэн уже срок уһуур, хайыыр. Конечно, барытын вообще гладкай ынырык ровный гынан оҥоруохха Вообще без царапин. Ну, это ынырык үлэттэн так бириэмэ. Оччоҕуна заказчикка били на берегу кэпсэтэргитигэр ыраас Аха, барытын быһаарабыт эрдэттэн приемканы, тугу, хайдах принимайдырбытын, результат хайдах буларын. Ол иһин биһи замерга ыҥыраллар заказчиктар, кэлэҥҥит замердаан дииллэр. Ону буоллаҕына биһи кинилэр объектарга бастакы встреча тиийбэппит, наоборот бэйэбит объекпытын ыҥырабыт. Ону хайдаҕын көрдөрөбүт, кини тугу баҕарарын кэпсэтэбит. Переговорнай бастакы биэрэккэ туран кэпсэтии биир күнүнэн ааспат. Икки, үс күнүнэн bir проект кэпсэтэбит, кини тугу баҕарарын кэпсэтэбит, хас өҥ баарын кэпсэтэбит диэн курдук. Ити мин наһаа бириэмэлээх оҕус. Күнү доҕоттор, бу бири съемкатын барытын бу камеранан ыта сылдьабын. DJI Osmo Pocket 3. О сүрдээх удобный. Бу иккис обзорум быһалаах, бу интеграция быһалаах. Бу курдук көрдөрөр. Чө баттугустар 4К Full HD баҕардаххытына бу камератын маннык гынаат Let's уонна Instagram курдук эмиэ стоходун сөп. Комплегар бу курдук эбии кирер атахтаах, треногалаах, манна ханнары эмэ остуолга турар буоллаххытына онно эмиэ туттуоххутун сөп. Үчүгэй бу крышкалаах. Онугун биһэҕит уонна бу безопасно сылдьар. Үчүгэй баайы кейстаах. Бу кейсигэр туох баарын көрдөрөбүн. Дополнительный зарядник. Ол эбэтэр бу бэйэтин заряда бүттэҕинэ Маннык дополнительный эмиэ кэтэрдиэххэ бу курдук. Бу зарядтаан киирэн барар. Бу манна же би эмиэ треногатын эмиэ кэтэрдиэххэ сөп. Бу треногата универсальный манна даҕаны кэтэрдиэн сөп. Манна бу кыракый эмиэ переходнигар эмиэ киириэн сөп. Кэссе практичный ба бу курдук арыйдаххытына манна камераҕа нугаат манна тон дополнительный зарядниги бэтэр атаҕын угуохха сөп. Манна хаама крутой фишката бэйэтэ микрофоннаах беспроводной ветрозащитный түүлээх аны кэлэрдээх. Уонна бу маны бачааҥҥа диэри улуу иликпин, хостуу иликпин ширик курдук форматынан устар тохтах оптика диэбит курдук да ачыкы ачыкы кэтэрдиэх баччааны кэтэрдэххинэ объектив курдук считай кэтэрдэҕин өссө өссө широкой буолар да маннык устар иликпин миэхэ маннык наада бынаһым суох курдук ол иһин уонна шнур шнурун эмиэ туттубакка аны практичность Цена, качество, вообще жестко чөйдүк эппиэтээтэ Космо Осмо Pocket 3 сүрдээҕин диэн олох тутта сылдьабын ыллыҥ угуннуҥ кыракый сумочка угуннуҥ газген бу маннык угуннуҥ даҕаны бара туран ханна баҕара Reels тостун хөп 4К выпустары Ютубка да биэриилэр устуохха бу билигин бүтэһик биэриилэрбин элбэх биэриини манан уста сылдьабын. Онон цена качество сүбэлиибин, манна камерата ылын. Дьаһаҕалаан эрэр блогердарга игин саамай наада дии саныыбын. Вот, уонна өскөтө маннык ылыахта баар буолахатына ханна тиэргитин билэҕит. App Store, торговый центр Глобус, иккис этээс. GX Max промокод туох эрээри, дьэ, антыннаар. Уонна мин араас мерчтарым App Store кэмэ баалар. Ол эбэтэр паспорт обложката, картхолдер уонна наклейкалар. Наклейка итэҕэй. Массыынаҕа сыһарыллар 10 сантиметр диаметрдаах, 10 сантиметр усталаах. Үтүө күнүнэн бу биһи билигин Анатолий Реев кэллибит. Ремону под ключ оҥорор уол. Бу именно биһи анаан кэлбит направлениебит киниэхэ ламинат чистовой покрытие моста диэн кэпсэтэ кэллибит. Здорово. Здорово. Бу кэпсээрэ, Толя, бу ламинат, укладка ламината ханнык этап кэнниттэн кэлэрий? Укладка ламината мин холобура үксүн после покраски оҥоробун. Но сорох дьоннор били скрытай аан иин баар буоллаҕына уже аан монтаж иннинэ мусталарын тэлгииллэр, укрывкалыыллар, ол кэнтэн дьэ аан туруораллар, сыбыллар, краскалыыллар игин. Ити туох диэн булар? Билиҥҥи современный ремонт диэн бар дии. Онно современный материалы кэлэр, теневой плинтустар кэллэр, уонна двери скрытого монтажа кэллэр. Проекка ити этуохтар материаллар баар буоллахтарына, этап работы эмиэ уларыйан хаалар. Холобура, чистовой материал пол уже черновой этапка тэлгэнэн, укрывкаланан, тоҕо диэтэххинэ киниттэн высота ылыахпытын наада, уже точная высота. Так, подготовката хайдах ламинат кенэ? Бастаан тугун аллары? Бастаан ата олох иһирдьэ киирдэххэ муоста тэлгэнэ муоста көннөрүллэр наливной полунан да ну маяктанар кутуллар онтон курбутун кэнтэн уже бастаан ардыгар дьоннор пленка ылаллар чтоб ламинаты харыстыыр гына сайын өттүгэр ламинат аҕыс түннүк турдаҕына сиигэ олорор ол кэнтэн күһүн били отопление биэрдэхтэринэ аа-дьуо бетон оборон киирэн барар сиигин Ата бетон пленка тоһуктулай түргэн оҕустуга барар сөп. Онтон пленкалаах кулааны арый туох ламинат буоллар оонньуур, хамсыыр иһин, ол иһин куурар, хатар, ол иһин оннук пленка тэлгэнэр, онтон подложка тэлгэнэр, ол үрдүгэр ламинат бэйэтэ тэлгэнэр. Бу выравнивание пола диэн бу наливной пол эрдэ кэпсээбиппит бу кинини буоллаҕына үчүйдүк куурдуохха наада. Сорох дьоннор буоллаҕына кутан бараннар маннык өҥө сырдаата даҕаны үрдүгэр ламинат тагаан бараллар. Ити сыыһа иһирдьэ сииктээх сытар буолар. Ол кэнниттэн ламинатын ол сииги барытын впитывайдаан бараннар дьэ по замкам барыан сөп, үллэн хаалыан сөп. Ол иһин наливной пол куттаххытына эбэһээт биһик от 15 дней до 25 дней биһи хайыыбыт, курдабыт. Хайдах раскладтар баалларый ламинатка? Бу миэхэ тэлгэнэ сытар биир гыммыт үс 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 гыммыт биирин холобура хардыыта бу бу метр сүүрбэлээх буоллаҕына миэнэ бу саагым буолла төрдүн бу төрдүн барда онтон төрдүн барда онтон төрдүн барда уонна бу оруобуна түбэстэ Уонна буоллар наполовину диэн баар кирпичный кладка ол онно буоллар таманнык аҥаар аҥаарга барар. Быһата алаам. Бу маны боллар холобура мин хайдах маннык тэлгиирбинэн баһаарабыный дииллэр дии буоллахха мин буоллар бу общай уһунун ылабын ону түҥэтэн көрөбүн. Оруобуна киирэр буоллаҕына ол аата и так и так тэлгиэххэ сөп Онтон астаатах халаалар буоллаҕына улахан оҕус астаатах халаалар буолар. Мин бу одна третья уурабын, оччоҕуна обрезогым миэнэ кыра буолар. Ону эмиэ били дьон дьону заказчиктарбын сүбэлэһэбин. Бу маннык уурдахпына бачча туох буолар астаатак, маннык уурдахпына бачча астаатак буолар, баччаны Ити запаска охсор ди. Запаска рисуноктар. Онно заказчиктар хаамай ханныгы дииллери? Өссө елочка диэн баар, диагональ диэн баар ди. Елочка бар, диагональ бар. Ну, үксүм маннык одна третья уурдаллар. Онтон мен анаабар хаамый кыраабай. Бу да. Эн эми бэйэҥ маны хүбэлиигин да дьоҥҥо. Тутуһара үчүгэй оннук эми. Онтон маннык быраабылалаах өссө технологиятыгар хайдах направление хатарыттан ону ханнык моменттан көрөллөрүй? Ону олар бу түннүк от күн уота түһүүтүнэн. Олар бу түннүк уонна бу. Бу түһэр, уонна олар бу по ходу движения. Самое основное движение манна олар. Ол маны по ходу движения атыктах устатна. По длине, короче, от окна длина барар, ламинат длината. Технология. То них прописано. Ламинат забаттаргар, таргар уклад, техника уклада, укладки. Вот. Өссө биир быраабыла бар дии. Самай туотай? Важный. По, по краям хайыбыт, кытыытынан быс хаалларабыт. То это ламинат билейсиге бордоҕуна уһуур, тардан биэрэр, куурар, ол онно хамсыырыгар туохтаах булунар, быстах булунар. Быа ох буоллаҕына үллэр-үллэр онно маннык замок дьанан хаалар. Барыта маннык волной баран хаалар. Манна квартира ремонт кэнниттэн киһи олорор бириэмэтигэр маннык туох диэн былаажность диэн буолар. Киһи бэйэтин маннык олохтоох былаажнаһа диэн буолар. Ас астыыгын, таҥас сууйтараҕын, ол булагаҕа биир ламинатык эмиэ барытын оонньуу сылдьар. Киһи ону көрбөт, замечайдаабат, но Оннук момент баар. Уонна өссө тымныйар, хылыйар момеҥҥа эмиэ киними оонньуур. Улаатар, кэҥиир, ол иһин по всему периметру биһиги зазор хаалларабыт. Ламинат атылаһарга запас диэн бар дии. Ол эмиэ туохтан тутулуктааҕый уонна хайдах запас ордугуй магазинтан атылаһалларыгар дьоннор? Үксүн 5% запас сатабын. Тоҕо бу маннык прямой укладка буоллаҕына. Онтон по диагонали буоллаҕына 10%. 10%. Онтон елочка буоллаҕына өссө элбэх буолар буолар дии. А то 10%-ынан ахтарабын, онтон тиийбэтин уже поштучно ааҕан баран. Ити тоҕо иннигин диэн эрбэнэр моменнар элбэхтэр да? Эрбэнэр моменнар элбэхтэр. Бүгүн остатогын быһытар. Бу холобура туохха наада тоһук остатоктар эталлар уже ди. Бу маннык моменнары чувствуйдуоххутун, это маннык хайыхтын надо. Заказчиктар эмиэ эрдэттэн учуоттуоххутун наада. Оны олар ити дизайн проект оҥотторор дьонно баллар ди. Кинилэргэ олар манна проекттарыгар квадратурата хоруллайдыр болар, холобура. Онно олар без запаса диэн хоруллайдыр болар. Ону олар олата бу бу маны биһи уруйдубут, онно мантан өссө запастан ылык надо диэннэр оруйаллар. Проекттаах үлэлиир үчүгэй без проекта үлэлиир үчүгэй Это проектах үлэлиир үчүгэй диэн бу этап бу маннык материал кэлэр, бу маны учуоттуохпун наада, маны учуоттуохпун наада диэн барытын холобура мин билэбин уонна хаамый туга диэн сыанатын үлэ сыанатын ааҕарга туох үчүгэй буолар. Устук. Дьоннор дизайн дизайн проект оҥотторботу дииллэр, онтон кэлиннэр эй манна маннык гыннахпына үчүгэй буолар үүй дииллэр. Онно эмиэ сыана уларыйан иһэр. Дизайн-проект маастар да өттүгэр удобнай буолар, бригада өттүгэр, заказчик да өттүгэр туох төбө толкуйдааһын аҕыйах буолар. Иһин проект иһин биир хүбэлиибит дизайн-проект. Төһө бириэмэ баарыттан эйиэхэ заявка бүтүөххэ заказ бүтүөххэ нааданы эн билигин на год вперед деген баар забитайын буолуо эскатын эйиэхэ Мин мин Сайын өттүгэр үлэлээбэппин. Сайын өттүгэр бэйэм чааһын дьиэлээхпин, онтубун аадьу кыра-кырабын туттабын. А так күһүҥҥэттэн дьоннор уже ыйыталаһа сылдьаллар. Билигин уже бу аҕыйах объект билигин айыҥҥа диэри толорум. Толя кур кини улаана круглогодично үлэлээбэт биһи курдук кини улаана анаан сезоннарынан үлэлиир. Бэйэтэ эмиэ туспаатын чааһынай секторга үлэлиир уонна эмиэ бэйэн эмиэ чааһынай атыннан дьарытынан дии. Атынна так. Чэ, махтал объеккарын ылбыккар. Плиточный үлэ профессионалыгар Коля Тайлерга кэллибит. Здравствуйте, мин атым Коля диэн. Биһи узконаправленно плитканан дьарыктанабыт, отопление оҥоробут уонна водоснабжение канализация оҥоробут. Аан бастаан бу объекка киирэрбитигэр барыта хап-хара стенэтэ, от застройщика штукатуркаламмыта под 90 градусов, геометрия выведен ылбыта по периметру. Бу объекпытыгар үс санузел бар. Душевой, ванна уонна туалет үһүөн тус-туспа тураллар. Бастаан эбэһээт киирэрбитигэр биһи ол тоҕуһун градуһу тутуһан проект ааҕабыт бастаан. Онтон үлэбитигэр киирэхпит иннинэ үөрэтэбит, досконально барытын от А до Я. Ол кэннэ үөрэтэн баран дьэ үлэлээн хааллыбыт. Материал атлаһабыт, туох наадатын бэйэбитигэр черновой этап моменын барытын бэйэбитигэр уйунабыт. Бэйэбит организуйдуут барытын заказчикпыт просто үп-харчы биэрэр диэбит курдук. Хаамай заказчик гордаһа диэбит курдук диэбитэ. Бу душевой трап турар. Буоллаана крупноформатная плитка керамограниттен. Маннык плитка куоракка хоҕата, оны түргэн соҕустук кэстэн булан Владивостоктан аҕалтарбыта. Бу крупноформатная плитканы единым контуром без шва диэн эстетикатын тутуһаары бу уолтар үчүгэй үлэлии дьаллар эбит диэн көрөн давай лучше манныкыныахха диэн этии киллэрбитим. Оны хөп диэн баран бу үчүгэй трап бар бу эми под заказ аллыбыта. Тессе диэн бээтигэр сама уклонкалаах маннык. Ол ол ушкалаах уонна бу ушкалаах уонна уу бээтэ түһэр. Аллараа түгэр туохтааха дьарбыллаа дии, канавалаах барар Бу манан биһи бу бу үлэ иннинэ канализацияны түһэриэххэ наада. Ол застройщика. Кини эбэһээт үрдүк буолар. Оны түһэрдэххинэ били душевой трап туга суох буолар. Бортига. Манан били борт бар стандартна манна ниже чистого пола турар. Буолаана үс фильтр бар манна. Дьэрэ. Бастаан грязевик кэлэр. Грязевик быдьар ойоҕоско. Онтон промывочный фильтр бар. Бу бардахпына шлак, шлак, шлак барыта түһэн хаалла бу. А, да? Буолаана сухой сифон. Периодически неделя буолала. Просто рембера. Онтон бу байпастаах магистральный фильтр диэн. Били холобур хара смесителлэр бааллар дии. Оны со временем хара смеситель бу объекттер барыта хара смесителлэр. Били краската развод оннук маннык буолан хаалар дии, аны били хиэнилэн хаалар. Ол уу кирдээҕиттэн оннук буолар. Онтон бу үс очистка ол ууну на выходе ыраас гынан таһарар. Хуунарга диэн холобур ыраас уу кэлэр. Бу фильтры холобур кылга иккитэ максимум үс толору тыахха бу магистральный фильтры. Датчик протечки. Биһи бу объектпитигэр бес датчик бар. Араас-араас хосторго. Билин холобур хайда үлэлиирин көрдөрүө. Бу поток барда, имитация поток оҥордубут. Уонна бу крантан бэт арааран кэбиһэр. Холобур ханна эрэ поток барда, араарда. Бу датчик протечки блога турар. Манна Wi-Fi модуллаах. Wi-Fi модуллаах, уонна улаана холобур Аа, өйдөөтүм. Мантыкам холдун чагай турар эбит. Курдук курдук канада. Эй, генна. Ол иһин арахсыбат. Ол иһин араарбат. Көрдүүт да хайдах курдук өйдөөҕүн. Биһиэхэ хайдах буолду диэбитэ. Бу холбонон кэллэ. Кушаскай эппэтэ, э? Онно курдук бэҕэн эми экраҥҥын араараккына бу барытын Москва инженердэрин хайда үлэлииллэрин тутуһан көрөн бэйэбитигэр маннык буочардарын ылан тутан хабан көрөн оҥорбуппут. Уонна бу гребенка диэн хас биирдии потребительгэ бэйэҥ регулировкалыын холобур бэйэҥ ханна отдельно барытын арааран испэккэ туспа-туспа араартыаххын сөп холобур. Стиральныйбын араардым, посудомойкабын араардым, душпун араардым, уонна бу маркировкалаах барытыгар Диде. Наклейкалаах. Так, уонна бу запил под 45 градусов турар. Бу скрытый ан диэн турар. Блин, скрытый аамыт түстэрэн аны бара үксүн запил под 45 ирдииллэр дизайн проегынан. Та онно бу хаамай туох диэххэ да эмиэ ураты новшество бу вытяжкабыт напрямую техэтажтан турар. Холобур, от застройщика независимо вытяжкалаах турар бу. Хавайди. Ата бу хаамай үөһээҥҥэ тээс буолан буолла. Үөһээҥҥэ тээс буолан позволяет. Бу маннык мээнэ коротко хух бу холобур. Бу комплектация барыта Москваттан хакастан Бу эме сухой сифон диэн. Бу манна стиральная машина киирэр. Манна буоллаҕына сушильная машина киирэр. Холобур, икки этажтаах болор. Бу сухой сифон диэн. Холобур, били ханнара баран хаалар түгэҥҥэр иин сыта таххыбат. Онтон стиральная машинаҕа били гофранан бээтинэн бүөлэҥ аһар, оччоҕуна биирдэрэ сыт таххыбат диэбит. Онтон манна били бээтэ хыты блокиратордаан кэбиһэр холобур. Хыт хуох буолар. Дии балар баалар эбиттэ. Билин туалекка кэлэн турабыт. Көрөргө курдук эмиэ бу үөһэ техэтажтан вытяжка кэлэн турар. Ол аата эмиэ независимо от застройщика. Эмиэ запилы под 45 градусов, оформлениебит откостарбыт. 45 диэн тугуй да? Кырдык баараанды. 45 диэн холобур керамогранит фаскалаах уонна бээтин толщиналаах. Ол фаскатыгар дылы быһанлабыт под 45. Кини хастыһаргар чааны били кыраһабыйды көстөр диэн. Она мана закругленный затиркаланар антон. Острый буолбакка. Бу мана мебель турохтах. Бу кэннин барыта мебель хабан кэбиһэр. Бу инсталляция эми мебельга закрепленный буолар. Манна эмиэ хас биирдии потребительга отдельно маркировкалаах. Эмиэ оннук же бу хорулла сылдьар. Уонна бу туох туһунан баарын умнан кэстэппин кэпсиирбин. Бу регулятор давления. Холобур, түүн иин холобур били ким да туттуох бугуну напор бары турар ким эрэ хуунаар гыннаҕына ол напор барыта эн этаж эн эн хоскор кэлэр эн квартираҕа онно били ханан эрэ тэһэ ыдаҥаһыны гидроудар диэн бу компенсатор гидроудара буоллаҕына уу мощноһын маннык кэлэрин хайаан тохтотон кэбиһэр. Глушитель курдук. Глушитель курдук аха. Уонна бу манан регулировкалыын бу манометрга бу от застройщика үс аҥаар түөрт үс аҥаар тиэрэ түөрт барга дылы нормально туруоран били туох средний поток уу кэлэрин курдук. Онтон застройщика бар уон да бар кэлэн хаалан хапар. Оччоруска хайарба. Оччоҕуна ыта хойутайдан аһар уонна потоп буолун сөп. Холор безопасная система диэн. Это от 100 тысяч болар. Бу 500 тыһыынча, ынарами очон 300 тыһыынча да? Отдельно. Это барда в комплексе от 100 тысяч. Ити монтаж эрэ. Монтаж эрэ диye. А так бу материалыгар ортотунан где-то 200 курдук. 200 205 тыһыынча иһинэн. Танара ваннаҕа уонна манна турар дьыл. Ата төһө барбыта буолуой? 205 тыһыынча иһинэн. Барбыта да? Барбыта. Билиим буоллаҕына үһүс сан узелбытыгар кэлэн турабыт. Манан лохома зеркало турар буолар. Дизайн проекпытынан бу проводпыт таххан турар. Эбэһээт холобур ким эрэ билбэтэ буолуо. Левый горячий, правый холодный. Холобур смесительгэ термостаттаах буолан хап любой смесительгэ бутуйан мастердар бутуйан кэбисип буолуохтарына ол термостаты кини кыайан холбообот уута суох буолаалаҕа. Ол аата чоҕуна барытын алдьатан баран хоһоттон миэстэтин уларытыахха наада. Чоп бутуйуохтарын наада диye. Бутуйуохтарын наада. Холобур, маннык тен ориентируйся мэлдьи билиннээхэ дылы. Левое горячее сердце, ол аата мин утары бу горячее уу бар диye курдук. Правое холодное. Онно курдук. Датчик скрытого монтажа диэн. Холобур, биһиэхэ манна бу датчикпыт бу сылдьар. Уу арай мантан тэһэ бардаҕына, эмиэ били баран курдук арааран кэбиһэр. Да, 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 да. Аны бу били эмиэ хоту садьыахха наада. Арсыбат дии. Бу ваннабыт перемоганиетын бартын аккуратно оҥорон биэрэбит. Ванна уратыта диэн, бу сифон буоллаҕына туох диэн ааттаах. Холобур, бээтин кнопкатынан баттаан үөһэ таххан хостугун били баттаах яны ким мустубутун бу үөһэ кнопкаттан Онно арыйабыт. Уонна мантан барытын ыраастаанылыбыт. Били аллараан киирэ сатаабаккын. Барытын үөһэттэн лаан. Холобур, ваннаҕа ревизия люк бар буол. Бу биир өттүгэр ревизия на всякий случай диэн били туора арай Адьынарду тестерду барар түгэнигэр аннытыгар доступ бар буолуон наада. Манан теплый стена турар, греющий кабель турар манан. Онтон кэлин крючок илихтаахпыт манан. Ол онно эбэһээт эмиэ доступ бар буолуохтаах, распаечный коробка. Ол аннытыгар сытар, люк оҥорбуппут, аны үлэбитин бүтэрдэхпитинэ иилиэхтээхпит. Парящая ванна диэн. Холобур, бile кыра оҕолоохпун иһин, кыра оҕоҕун чугастаман хуйарбар бу атаҕым иһитти киирдэ. Оччоҕуна удобный баҕайы киирэргэ. Уонна эбэһээт момент диэн внутреннее примыкание, холобур, внутреннее примыкание диэн ол иһинээҥҥи муннук, бу ис муннуктары, ол ванна тула эмиэ Затирка буолбакка силиконовый герметик буолуохтаах обязательно. Пока бу хайыы кытта. Затирка буоллаҕына биир-икки сыл иһигэр эксплуатациятыгар хайа таҥаһар барытын. Һэм биир дьиэн хамсыыр, ол кытта тутуһан кини хайа баран хаалар ис муннуктар өттүлэриттэн. Мокрый зона хайа бардаҕына уже ууҥ иһигэр киирэ турарын кэлин плесень таххар, ол уже Хытыйан, уже ремонт эҥэргэрэн ис өттүттэн алдьатан кэбиһинэ буол кып-кыра проблематтан. Хас биирдии мелочка детально маннык подходтаахпыт. Барытын эрдэттэн били предвидеть гына сатыыбыт, ошибкабытын минимализируйда сатыыр курдук. Холорго курдук бу кварц винил, буолла керамогранит, кинилэр толщиналара атын-атын холобур. Кварц винил бу 5,5 миллиметр, Онтон бу манна кутарбыт иннинэ туох расчеттубут плитка слойун, толщинатын, клей слойун, гидроизоляция слойун, онон наливной пол. Ол пирогу барын учеттан биир уровеньга манна сместигнабыт. Уровень диэн бу баар эбит. Манан силикон болар. Порога эн тугу да Заказчиктар үксүн тугу билбэттэри, тугу сыыһаллары, частые ошибки дуу, эбэтэр частые нестыки дуу. Холобур, улахан еще дизайн проектаах кэлэллэр дьоннор. Еще дорогой бабыннык визуаллаах, техническалаах проект кэлэллэр уонна эбэһээт, то үксүн, эбэһээт буолбак үксүн чэпчэки дьоннору били булан киирэн хатыллар. То хас биирдиги оннук хөпкө токуйдур диһинин, ким биир хас биирдиги выгодатын билиҥҥи үйэҕэ булаатыр, но оннук үчүгэйдик баҕарылларын курдук оҥороллоругар мастер аҕыйах холобур бу хахабыт сиригэр это уопсайынан Россияда буолан аны били хыынатыгар эппиэттэһэр үчүгэй үлэни качественно ирдэһэр дьон буоллаҕын хыыната оннук үрдүк буолар Ону тутуһан чэпчэки мастер диэн суох оннук диапазоҥҥа. Уонна дьоннор буола ыксыахтарын сөп. Холобур, билигин бу үлэҕэ киллэрдим, нэдиэлэнэн бүтүөхтээххин диэби курдук оннук эмиэ табыллыбат. По технологии холобур штукатуркалаатын штукатуркам биир иһинэн куурар. Ото мин ааным аһаҕас, мин туох любой вопроска ким туох ыйытылааҕын эн эппиэттээччим хоруйдахтарына туох да били улахамсыга суох киһибин диэххэ. Коля оннук аа холку ки манна телефонун нөмерин хаалларыппыт барыларын кэнэ баар буолуо. Кимнээх эрэ оҥорбуттар, ол кэнниттэн эһиэни ыҥыран баран переделкалаттараллар да. Оннук баар буолааччы үс үстэ подряд оннук буолбута. Ол иһин проблема хоҕус эбит дии санаабытым. Холобур, эрэнэн киллэрбит подрядтары Сорохтор куһаҕан сыһыаннааллар, холобур, туох эрэ оннук маннык инструмент даже ылларбыт дьоннор бааллара да сөп. Уонна хаччыларынан баран сүтэн хааллар ин диэби курдук дойдуларыгар. Ото били кэлии дьон буолан иһин биир хантан да олору булан ылбаккын. Ол иһин эмиэ онно сэрэхтээх, ол иһин дьоннор эмиэ хэрэтиэм этэ, холобур, ситуация араас буолар. Уонна наклейкаларбытын илбиппит барытын, бу стрелкаларбытын, бу работу выполнил диэн көрүөххүтүнэ кимнээх оҥорбуттарын. Вот инстаграмым Тайлер Плюмбер Юкатон, бу телефоным номер айтыр. Бесен нөмірге де бар. Дежнева 30, торговый центр Купец. Узоры диэн магазиҥҥа кэллибит. Манна плитканан дьарыктаналлар. Манна биһи эһиэхэ кэпсиэхпит кыратык. Плитка уопсайынан туохха хайдах тутулларый? Манна хайдах араастаах буоларый плитка? Туох нюанстардаах, особенностардаах, свойстволаах буолалар билиин бэлэ үчүгэйдик кэпсиэ быһаары. Сэрэ хас плитка араһа бар? Керамическая плиткаттан халыппыт. Керамическая плитка кене боллаҕына араас-араас эмиэ размердардаах. Кыралар бааллар, кабанчиктар бааллар, ара бес тем бар. Глазура боллаҕына кинини туох болар? Маннык сарапай данар иин диэби курдук. Онна яхана чэпчэки. Онна кафеле керамическай плитканы эбэһээт укладкалыан иннинэ уугайын ууга экспозициялыыгын. Ууга хас эрэ бириэмэ сытар, кини ууну оборор, ол кэннэ биирдэ ууруохха сөп. Кини ууну оборор, онтон оннук ууну обуттарбакка иилэн кэбистэххинэ кини туллан хоҥнон хаалан сөп сразу влагатын оборон кэбиһэр. Моментально диэби курдук көрдөрөн туран. Бу маны үксүн туох кайын туттааччылар били ванна интерьерга уонна по желанию на свой вкус туох фартукайын туттааччылар. Кини особенноһа диэн уурарга чэпчэки, боростой уонна монтааһа чэпчэки болар. Холобур, керамограниты үттүр буоллаххына кини нэһиилэ бэрдэрэр холобур. Онтон керамика буоллаҕына быһарга, шлифуйдуурга, сверлигинарга кини начаас бэрдэрэр диэби курдук. Ол ол же курдук кини валлааны холобур муостаҕа иин ууран кэбистэхтэринэ туох эрэ үттү түһэн хааллаҕына оннук түгэнигэр кини сразу хампырыйан хаалар. Так, уонна выборы элбэх баҕайы бу узор магазиҥҥа. Узорлары кытта мэлдьи үлэлэһээччибит. Клиент холобур манна кэлэригэр уже өйдүүр, тугу баҕарыан баҕар мын совмещайдыан баҕарарын, били плитка атын араас-араас плитканы коллаборациялаһарга. Бу холобур керамогранит диэн кини араас форматтаах. Хыналара буолла манна куорат үрдүнэн хаам элбэх выбордаах диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын уонна балтараа тыһыынчаттан үөһэ хаҕылынар. Холобур, хорох маҕаһыыннарга от четырех ыйым буолааччы, онтон бу манна балтара. Керамогранит буоллаҕына кини хас да фактуралаах. Шершавый диэн баар, лопатированный диэн баар, матовый диэн баар уонна глянцевый диэн баар. Холобур, глянцевый фактуралаах плитканы муостаҕа нежелательно уурааһын. То дедаххына били тэпсэргэ, мебель соһорго, остуолу көһөрөргө оннук сарапайданар хас биирдии оннук кыра хамсаныыга кини сарапаны хаалларан. Онтон шершавый диэн бар. Шершавый буоллаҕына муостаҕа игин уурукка хөп, только били хуерга малы ыарахан хоҕус. Муостаҕа үксүн туу үһү это это шершавый, он хаамы үчүгэй лопатированный, ол аата матовый, он шершавый два в одном диэн боростуй диэтэххинэ. Кини хуяһаҥ уход кэн үчүгэй, уонна били царапинан иэн хаалларбат бээтин кэннэ. Көдөрүххэ эрэ ону ханна баарый? Шершавый диэн, шершавая поверхность. Онтон буоллаҕына лопатированная көрөбүт. Онтон бу уже матовый кэллэ бу. Маны киһи илиитинэн тыытан таарыйан билиэн сөп. Холобур, шов тутуһан отой принципиально дьоннор бар булааччылар. Биир же плитканы, холобур, бу же плитка турар дии. Бу плитканы кытта стыктаһалларыгар атын-атын фирма болоһоҕун наада. Эбэһээт биир производитель болун наада. Холобур, бу плитка уонна ханнары атын сиргэ турар алтоннаах плитка бар дии. Фактически холобур 600 миллиметр буолар хэп. Ол били коробка хурулар. Онтон бу холобур кэминтэн көрдөххө алтон диэн, но 519 сылы хэттэн болун хэп. Улахан формат диэн би хакабыт хэригер хаама хайдыбыт бу кэлин тенденция буолан эрэр. Сүүс алтоннаах плитканы талаһаталлар үксүн бары. Таас дьиэҕэ маһа киллэри хатан бар буолан холобур ти поддерживая плитканы эми уурукка сөп. Минимальный шоунан биирдээх балтараалаах бассейн хөп. Плиткаларгытыгар холобур фаскалаах плитка диэн бар, уонна фаската хоох плитка диэн бар. Холобур бу мана чугаһатан көрдөрүөххэ Бу аата фаската хоох плитка диэн. Көбүс көнө. Онтон хорох плиткалар хорох плиткалар холоор бу манна бар. Эти онно эти көрдөрдүм дии разницата бу бар. Бу фаската уһулун сылдьар. Почти 1 миллиметр иһинэн маннык дугаалаах сылдьар. Араас фирма бар. Турецкайтан, российскайтан, итальянскайтан. Уонна плиткаларгытыгар эбэһээт 10-15 бырыһын запастаах буолуон наада холобур. 10-15 бырыһын лакатына ровно табыахха диэн эрэнэбин. Махтал Коляҕа информация махтал. Махтал. Узор магазин. Узор. Та баняға кэллибит аан установкалыыр уолга бу именно анаан установка дверей дьэртинэр. Ваня, здорово. Здоровларун. Туох? Вопрос. Бу аан турарга ханнык этап кэннэ киирэҕин объекка? Оттон аан хайдаҕыттан тутулуктаах. Холобура бу наличниктаах барыта турар аан буллаҕына после финишной отделки, после краски на готовые полы. Оттон скрытый аан болар буллаҕына на готовый пол перед финишной отделкой. Перед покраской буолар перед обоями. Этаптар атынатын де? Этаптар атынатын буолар, аха. Туох уратылаахтары? Наличниктаах аан бу холобура телескопический коробтаах. Телескопический диэн манна киһирдьэ киирэр. Бу пааска киирэр, наличнига ыллаана маннык клювтаах буолар. Бу за счет этого клюва истиэнэ кыра кыра погрешностаах ханньаралаах буоллаҕына кини компенсациялыыр маны. Онтон скрытая аан туруору буллахпытына туоҕа олох идеально көмүскүнэн буолуохтаах. Истиэнэ Геометрията, Аха, уровня, плоскоһа. плоскоһа олох барыта идеальный буолуохтаах. Оннукка скрытая аан үчүгүйдүк турар. Иһиттигит. Холобура бу наличниктаах хааҥҥа Иван бээтинэй таабыр кэлэн тураран баран наличниктаах аан буллаҕына полностью турама баран хаалар. Онтон скрытай аан буллаҕына кини коробун туруорар, полотнотун туруорар, бээтин үлэтин оҥорор. Ол кэнтэн малярдар киниэхэ кэлэн өссө подгоннугут. А так в основном билигин бу новостройкаларгар самый головная наша боль диэбиккэ туох үрдүк буолар проем. По умолчанию үрдүк гыналлар застройщиктар. Ону били өйдөөбөккөлөр туохтар маннык намыһаппаттар. Отделочниктар. Ага, отделочниктар. Хас булуктаах высота? 2,06 булуктаах стандартный аннарга. Высота от пола, от чистового пола. 2,06. Холобура, киһи аан атлаһарыгар хайдах учуоттанары бу хастаах полотнону ылыннаадыный бу мантайыгар проемугар? Ага, бу аанын буллаҕына холобура хетте оннааҕан буоллаҕына плюс 10 сантиметров эбэн биһэбит грубо. Хетте оннааҕаҥҥа проем аҕаҕын болар. Хетте оннаах диэн улата бу полотнота вот полотнота хетте онна. Плюс манна коробката биллэр, плюс на пену 2 сантиметра. Проем халыҥын быһаар чааһыны дьиэлэрин баалар дьэ холобура. Кинилэр шлакоблок буолаллар дии. Бу полублок, например, толщината кинилэргэ шлакоблок буолар. Инилэрин тугу сүбэлиэҥ этэй Бу манна в основном бу полублок буолар хеп квартиралар гиэнэ. Бу 13, 13, 11 сантиметр буолар. Коробка маннык турар холобура, бу өттүгэр быллаана добор угуллар быллаа дии. Аны улар добордарбыт стандарттаахтар эмиэ. 15 сантиметрдаах добор бар. Сүрбэлээх бар, бу сытар холобура сүрбэлээх добор. Аны били распускайдааммыт манна хөптөөх гына угабыт, онно наличник онно киирэр быллаа дии. А так былаана истиэнэлэр арааһынай буолаллар. Сорох арааһынай дьиэлэргэ холобура халыҥ баай истиэнэ баар. Ол истиэнэлэргэ били доборун тугун расчеттааһыҥҥа эмиэ онно добор халыҥынан уоннаах добор диэн баар буолуо хүрбэлээх уон бэстээх. Манна ол ати икки хүрбэлээхтэри быттар ол ата хүрбэлээҕи икки икки эрээт манна уурабын. Икки эрээт уурабын онно манна наличтанар. Бу застройщик туруорбут аана. Бу ааны входной аан туруорга эмиэ бэйэтэ туспа нюанстардаах. Били туспа специфика диэбит курдук. Мин билигин дьарыктаммаппын, а так урук туруорар этим. Манна оттон эмиэ самое главное тугун туруохха наада, булуохха наада. Уровенин. По плоскости уонна бу тимир аан деформациялаах буолар иһин биир эмиэ. Хантыкайа эрэ түтэ маннык били сыаналаах ааннар, чэпчэки ааннар тем дешевле, тем туох буолар. пропеллером эбэтэр хайдах эрэ геометрията нарушенный буолар. Коробканы ыллын даҕаны по уровню сайан бараҥын бүттэ диэбэккин. Уже от полотна тоже зависит. Полотно коробканы по уровню туруордум, полотно була пропеллер буолаалы. Оччоҕуна онно быстынан хаалар. Оны барытын учуоттааҥҥын хайыаххын Вопрос искете. Покупатель аан атлаһаргар бастаан били аҕаллар дии. Тугу замечайдыан нааданы арыйан баран, самое главное, оттон били аан косяктаах то косяк оһохту диэн. Межкомнатнай. Аха, межкомнатнайдарга. Уонна хайдах карнигынан нааданы? Эҥкэлиэххэр диэри. Атын визуальный осмотр была бастакыта. Көрөр, упаковкада ханан да дьамматах, хайабатах буолуон наада. Ханан эрэ туора дьаммыт былаана ол сири маннык тщательно көрүөн наада. Наличиетын ааҕар по, по накладной. Уонна хранение гыннарыгар маннык ыраас сиргэ холобура бу ааннары манна ыраас сиргэ пластом хытыраллар уонна аан быллаҕына хытыан наада биир икки күн дьиэ иһигэр киирэн баран тоҕо диэтэххинэ бу МДФ оттон мас иин буолар материала хайыан наада тебе ламинат курдук домашняя температура бу манна пластом мостаҕа хытырыахха наада А так маннык турдаҕына аан холобура өр баҕайы холобура нэдиэлэ да турдаҕына уже кэдэриэн хаалар. Аан аан туруоруккут иннинэ хайаан даҕаны бу манна сылдьын аурумдурс тоҕо диэттэр кинилэр дьэ Олор дизайн проект оҥороҕут ол оҥоро сылдьаҥҥыт эһиги маннык ааны баҕарабыт, инник ааны, маннык уһуннаах, маннык кэтиттээх диэн. Өскөтүн оннук эһиги дизайнерскай проекка сүрдээх маннык нюанстардаах буоллаҕына, маларга заявка бердэххитинэ, кинилэр эрдэ оҥоро тураллар. Ол аата в среднем чэ кинилэр в зависимости от сложности, сложности диэтилэр, икки неделяттэн икки ыйга диэри уһун. Ну, в среднем балтараа ый. Онно балтараа ыйынан эһиги акаастаабыт ааҥҥытын, индивидуальнай ааҥҥытын аҕалан биэриэхтэрэ. Ону билин иккилдиэн өссө көрдөрүөхпүт, хайдах ааннар баалларын, тугу ити этэрбин. Бу магазин бэйэтин скрытай ааннарынан, скрытай плинтустарынан, дизайнерскай аныгы материалларынан биллэн турар магазин. Например, ааҥҥа билигин бу хаҥа кэллэһэп, хаҥа кэлэн турар материал бу. Двери скрытого монтажа диэн ааттыыбыт. Кинини уоллаҕына краскалыкка хөп, обой клейдиэххэ хөп, эбэтэр шпон, панель клейдиилэр бу көрөргүт курдук. Төһө баар уһуннаах гыныахха хөп до потолка, до прям потолка кытары гыналлар. Натяжной потолок те кинини кытта аан манна кыдьарын курдук. Маны буоллаҕына эрдэттэн заказтыгыт, проеккытыгар хайдах аан баарын уже дизайн проект оҥоттордубут, например, уонна магазин бу магазиҥҥа аурумдуҥҥа кэлэҥҥит биһи проекпытыгар бу ааннары дизайнер уруйдаата. Маны баһалыста уже эрдэттэн заказтаан оҥотторун аҕалабыт диэн. Оннук же наличниктаах ааннар бааллар. Бу эмиэ современный ааннар. Билиҥҥи урукку урукку курдук буолбатахтар. Урукку курдук диэн ылата туох дима. Кини туга бу иэччэхтэрэ, туохтара барытатын. Бу арыллыыта, хабыллыыта бу еще ыйааһыннаах ба масыына аанын диэн курдук трим бааллар олох. Корот бу дверь скрытого монтажа курдук Эс туохтаах. Крутой бапта. Ага, көрө. Магнитный замоктаахтар бааллар. Магнитный диаманты хатанан хаалар. Оннук же бу ручка арааһа барыта баар кинилэргэ. Синньигэстэн маннык даже бу волнистай курдуктар бааллар көрөҕүт. Киһи илиитигэр ровно олорор гына. Аан тутааҕын уонна вообще ааны ыларгар хаччыгын харыһыйма диэбиттэрэ. Уонна маастарга харыһыйма. Маастар наһаа тутулуктаах. аан туруорарга. Бу аан туруору диэн уусынан уустук баҕайы үлэ. Мин биһи холобура объекпытыгар бэйэбит туруорбаппыт. Именно аанын дьарытынан маастар ыҥырабыт. Чэ көрүҥ эрэ бу бу магазиҥҥа Аурумдурга скрытый ааннара баар буолбатахтар. Киниэхэ бу теневой плинтустар, скрытый плинтустар, микроплинтустар көтөрө бааллар. Маннык эмиэ баар буолар. Бу магазин бу сыаната чэпчэки. Туох баар магазинтан барытыттан. Аурумдур гена. Скрытый плинтустара тохтора. Я это заметил. Мин эмиэ били туох курдукпуна. Монтаж оҥорбаппын, мен били проегы полностью халайабын бу ди. Ол иһин материаллары эмиэ кэрийэбин. Маҕаһыыннары кэрийэбин. Үксэ заказчиктарым үксэ бириэмэлэр хоһук болар, ол иһин материаллары мин бэйэм атлаһан биэрэбин. Сүүрэ сылдьаммын. Онно сыананы үөрэтэбин, хайыбын. Мин бу аурумдургу төлөспүт ыраатта. Киниэхэ хыанаты чэпчэки уонна материалы ыныр качестволаахтар. Дизайнерскайдарга эти аурумдурс көрдүбүт. Онтон боростой классическай ааны баҕара буолахатына биһи билиин эһиэхэ открытие магазина көрдөрөхпүт. Бу боллаҕына бу боллаҕына 203 микрорайон 35-й корпус быһылаата. Бу буоллаҕына более шоурум курдук. Ну үтти. Бастакыны жан манна. Бастакыны жан да. Наһаа үчүгэй. Манна аан таларга пространство киэҥ. Эйиэхэ ким да мэһэйдээбэт наһаа үчүгэй магазин бу. Дьэ манна бу наличниктаах ааннар, бу арааһа барыта баар. Офиснай аантан хаҕалаан бу средний сегмент ааннара барыта бааллар. Киэркилэлээх, киэркилэтэ уһуохтар маны барытын арыйан, тутан, хабан көрөҕүт. Бу үөһэ өттүлээх иин, холобура, проемун, киэҥ проемнаах ааннар. Өҥө барыта баар, эмиэ под заказ. Дьэ буолартан хаамай ханныгы классика тутталлар дьон? Туохта, хит сезон. Аха, Постоянно маннык буолар. Объекттарга. Бу маннык узордааҕы тоҕо эрэ сөбүлүүллэр аҕай бу квадратиктары. Хадар объем биэрэрэ. Оннук буолуо. Бу олох мода буола сылдьыбыта. Кытыһынча хүрбэ биир, хүрбэ ылларга буолар. Конструкциялар не так биирдэр бу Биир барыта биир. Оробута. Манна уже бу от 15, от 13 хаалыналлар. Крытаяны хайдах курдук. Хада. Киһи аан турар курдук көрбөттө. Маннык курдук подходтооххо Тутааҕа маннык эрэ буолбакка вообще кып-кыра буолан сөптө миним миним вообще маннык Буолан хөп пячевый турар. Буолан хөп. Скрытый ручкалар хохтарды. Осына скрытый аан диэн олох көстүбэт диэн буолбатаха. Кини буоллаҕына минимализм диэн по идее эти скрытый диэн дьоннор ити наһаа бу маннык подходтары киллэрэ буолбуттар. Лепнина эн киллэрэллэр манна. А так скрытый аан диэн просто минимализм. Наличнига ух. А, во, во, бу кэллэ, бу кэллэ. Дьэрэ, дьэрэ. Уу, бу интересный дии. Маннык гынахпын сөбөтө. Кынан баран манна моющий красканы илиэхэ надо. Эти дюлекска как раз пар. Вот, хиркиле аннар бааллар көр. Хайдах баар гына хаабааны. Раздвижной аннар эмиэ бааллар. Дьон төһө туһанар манныгы? Оо, нырык туһаналлар. Бу обычно гардеробка туһаналлар манныгы. Бу кровать еще доводчиктаах бэйэтэ. Кып-кыртык үтэн биһэҕэ. Бэйэтэ тохтотор уонна бу итэр анньан биэрэ. Хабаргар эмиэ. Бу тохтоото, уонна бэйэтэ итэрэн биэрэ. Манна Дималыын көстө-көстө эбит бабыйаппытыгар сөмкүлү баран иһэбит уонна кыһалҕа баар эбит. Проблема диэххэ да. Дьоннор олор бу ЖК панорамаҕа кэллибит уонна киирбитэр ааттаҕа дии. Ол эрэн баччааҥҥа да ремонт үлэтэ бара турар эбит. Уонна ремонт үлэтин ааһан бастакы ремоннорун отороллор эбит дьоннор. Омуктарга индиэххэ да, уонна били дешево индиэ баайдык уонна переделка үлэтэ полный буолар эбит. Дима не диэн кэпсиир. Бу ЖК панорамаҕа нырылларга именно бу атын бу дьиэҕэ дьиэҕэ барытыгар баар бу дьиҥэ но бу дьиэҕэ нырыл баар мин иһиттим көрүстүм отон механизмердер кэлэллэр переделкалааттар так что Анан анан ремоннанар буоллаххытына эрдэттэн профессионалга профессионалларга тахсыаххытын наада уонна Оттонун, экзамен он самое главное. Дьиэ диэнэн төбөөҕүт наар олоро сиргит була дьиэҕэ Так что куйданан. Билигин булаҕына краска этабыгар кэтибит. Ол краска этаппытын кэпсиэҕэ биһиэхэ мин чугас доҕорум Евгений Копырин, ремонт в Якутске. Билигин как раз бу дефектовочный, покрасочный этап и ол сыанан бу современный ремоҥҥа хайдах методынан краскалыырбытын уонна ол сыанан покрасочный этап Вот. Евгений Сергеевич. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Здраволорун. Тере краскаға туох нааданы бу инниде бэлэмнээтибит буоттун. Краска краска бут надо. Үчүгэй подготовка надо, үчүгэй шпаклевка надо, грунт краска надо. Онуттан үчүгэй үчүгэйдик оҥорон таһааран бараҥҥын биирдэ дьэ маннык аппаратынан кырааскалыахтаах. Маннык аппаратынан кырааскалыыр буоллахына почти чуть автомобильная поверхность оҥорохтохтоох. Онтуйбут К4 качестводан ааҕыллар. Ол качество буоллаҕына сыаналанара Биир даҕаны хайаҕас, абразивтан царапина туох-тоһуох буолуохтаах, ып-ыраас көбүс-көнө гып-кылаакка истиэнэ буолуохтаах сөп. Оннук гыннахпытына биирдэ маннык аппаратынан кырааскалыыбыт, аны аппарат кырааската буоллаҕына, ыстаран кырааскалыыр буоллаҕына, кини мелкай косягы барытын көрдөрөр. Краска косягы саппат доҕоттор, ону өйдө. Краска наоборот проявочнай курдук буолар. Валик ол чаһыгар попроще. А урутута диэн улахан буллаҕа дии. Валигынан краскалаатахына эн маннык шагрень хааллараҕын сөп. Валик бэйэтэ ойуулаах буллаҕа дии. Аны валик валик эмиэ тус-туһунан. Уһун ворстаах валик, кылгас ворстаах, ортоку ворстаах. Ону каждый валик барыта туһунан ойуулаах. Аны валик эмиэ боростуой валик буолбата. Үчүгэй үчүгэй фирма буолуон наада, үчүгэй ойууну хаалларарын туһугар, эбэтэр мелкай шагрень хаалларар буоллахына, кыра оҕус уостаах ылаҥҥын кырааскалыыргар онно эмиэ истиэнэн көбүс-көнө буолуохтаах. Оллур-боллур истиэнэҕэ холобура кыра уостаах валигын барбат. Ол иһин обычно истиэнэни били чэ онон-манан көннөрөн бараннар, фоменан шкуркалаабыта буолан бараннар уһун ворстаах баарыйынан кырааскалыыллар, чтобы онтукайдарын кистээннэр. Онтон көнө истиэнэҕэ кылгас средний ворстаах валиганан кырааскалаатахына бэйэтэ үчүгэй баар шагрень хаалар. Сорох дьон онообуру тумнугу сөбүлүүр. Манна туора шагреннаах, ойуулаах, бичиктээх курдук буолар буолаат. Көбүс көнө кылаакка истиэнэ эмиэ баҕарбат дьон эмиэ баар. Ол иһин бу аппараат уонна валик хайата үчүгэй диэн киһи этэр кыаҕа суох. Ханна эрэ киһи бэйэтин баҕатыттан буллар. Шагрень ойуу баҕар, сорох киһи, сорох киһи массыына поверхность курдук гладкая буолар. Остуол ирэйин курдук. Валигынан краскалыыр иһин биир экономичнее буолар. Потому что аппаратынан расхода почти икки төгүл элбэх. Но зато кини определенный маннык толщина слой краска биэрэр. Валик буллаҕына чараас соҕус буоллаҕына аппарат уже нормальный слой биэрэр. Онон истиэнэҕэ сулууспата эмиэ уһуур. Краска. Да, краска вот. Бу именно бу объекка краскалыыр краска вот бу Dulux AkzoNobel диэн фирма киэнэ. Dulux диэн линейката уонна бу Binda 7 диэн краскатын аата. Бу буллаҕына матовай краска, бу буллаҕына самай оптимальный, самай средний класстаах краска. Бюджетный да ремоҥҥа барыан сөп, премиальный да ремоҥҥа барыан сөп. Так краска барыта, холобура бу краска 9 литрэлээх, бу 5 литрэлээҕин билбэппин сөп, 9 литрэлээҕэ где-то 8 тыһыынча курдук быһыылаах. Онну кытта өссө атын краскалардаах, өссө бөҕө краскалар бааллар. Там щетканан кытта хуйуохун сөп диэби курдук. Бу була влажный уборканы тулуйар краска, ол иһин саамай средняк. Кистэнэн аалыхын сөп краскаларын буллаҕына 14-15 тыһыынчалаахтар. Ону холобура краскалыыргар эн эрдэттэн заказчиккар хэретаҕын буллаҕа дии. Хайтах краска бу дьиэҕэ барсыан сөбүй? Холобур бу дьиэ кыра оҕус, 70 квадрат, элбэх киһи сылдьыбат, офисное помещение буолбатах. Ол иһин бу средний сегмент краската спокойно бу дьиэҕэ тиийэр. Онтон арай эйиэхэ офисное помещение дуу, клиника дуу, элбэх киһи сылдьар иһин буллаҕына, онно уже үчүгэй кытаанах краскаларынан буолар. Ата клиеннэр бар булаштар да типа түт хостоох элбэх дьонноох ин оҕолордоох ин олор кытаанаҕа турар краскалтаачылар да Заказчик бэйэтин возможно на любой вкус и цвет диэби курдук. Онтон детскай хоско диэн эмиэ краскалар бааллар. Холобура, ручканан дуу, харандааһынан дуу, акварелинэн ньаҕайдаатахына, ол краскаттан үчүгэй баатык сууйдахына барыта баран хаалар. Ол кухня краската диэн баар, ванна иһигэр бассар краска диэн баар, ол гостиная, офис краската диэн баар. Краска арааһа ынырык элбэх. Ремоҥҥа ыҥырар дьоннор үчүгэй билиилээх, компетенциялаах буоллахтарына, инник дьиҥинэн сүбэлээн биэриэхтээхтэр буолла киһиэхэ ханнык краска буоларын. Бу краска холобур атыннык кутуллар. Убаҕас уостук холобур кутуоххун сөп бу красканы. Онтон бу Бинда эксперт диэн баар. Бу инник же линейка, инник же курдук, но бу өссө матовый. Бу матовай красканан тугунан краскалыктаахын булаачы. Арый жесткой соҕус валиктарынан, хойуу соҕус туһудуоххун наада. Бу манна холобура средний валигынан туһанар буоллахына. Холобура барыта атын атын. Холобура бу биһиги ыстаран красканы буоллахпытына. Бу соплодержатель диэн баар. Бу пистолет, бу соплодержатель. Бу манна бу эрийдин, эрийэн бараҥҥын краскалаан киирэн барбаккын. Эмиэ барыта тус-туһунан. Бу холобура соплота сылдьар. Бу сопло красканы ыстарар. Бу буллаҕына 510 диэн сопло сылдьар. Бу буллаҕына мелкай соплоҕа киирсэр. Бу соплонан биһиги деликатнай хиддери краскалыыбыт. Холобура 3D панели, плинтустар, ити молдиннардаах истиэнэни игин краскалыахтаахпыт. Именно манан. Бу буллаҕына основной улахан киэҥ истиэнэни краскалыырга барсыбат сопло. Наһаа мелкайдык ыстарар. Онтон именно истиэнэни ыстарарга диэн бу холобура 514 диэн кэллэ уже. Бу уже намного жирнее түһэрэр красканы. Ол иһин основной истиэнэбитин бу 514-тайынан ыстарабыт. Бу сопло холобур потолокка барбат. Потолокка арый кыракый бу сопло. Ол иһин среднее сопло диэн бар. 512 диэн баар, бу көстөр, бу көстүбэт. Бу 512 арый универсальный оҕус. Икки слой краскалыырга бу самый оптимальный сопло. Бу эмиэ аппарааппыт эмиэ бу саҥа дьыл эрэнинэн булпут. 23 декабрыгар кэлбитэ. Бу Грака диэн американскай фирма диэнэ. Краскалыыр иннинэ тугу көрүөхтээхпитий, тугу бэбиэккэлиэхтээхпитий? Краскалыырбытыгар уопсайынан истиэнэни подготовкалыырбытыгар именно бу маннык эмиэ бу специальный лампалар наадалар. Бары Лосев. Лосев диэн лампаны оҥороннор биһи курдук үлэһиттэри абыраатылар. Именно подготовканы барытын через проявочные лампы оҥороҕун сөп, чтоб потом краска краскаларын саҕана. туох даҕаны маннык ол бу хайаҕас сараабина суох буолар курдук. Аны бу истэбини көрдөххө бу манна бу кырааскаламмыт курдук дии. Бу буллаҕына аны специальная грунтовка. Грунт краска диэн. Дальнейшем краскалыырбытыгар туох биэрэр? Поверхность биэрэр. Үчүгэй, үчүгэй гладкая поверхность. Уонна самое главное, биһиги истиэнэбитин, истиэнэ били красканы оборорун тэҥнээн биэрэбит. Били тус-туһунан оборботун курдук, мас курдук. Именно барытын тэҥнээтибит, краскабыт биир тэҥник куурдаҕына, оччоҕуна кини үчүгэйдик маны тарҕанан, полоскалаабакка били хатар. Ол эмиэ ынырык улахан важный момент. Уонна биһи саха иһигэр олорорбут быһыытынан влажность кыра диэн саха иһигэр. Ол иһин именно краскалыырга влажное помещение буолуохтаах. Ону холобура элбэх баа киһи баарыгынан кырааскалаан били маны полоскалаан кэбиһэрди. Ити туохтан тахсан сөп. Влага тиийбэтиттэн дьиэ иһигэр. Түннүктэрин арыйан кэбиһэллэр, дьиэлэрин влагатын көтөҕөн биэрбэттэр, специально онно увлажнителлэр диэн бааллар, ону көтөҕөлгө. Ону холобура бу грунт кыраасканан ол иһин туттабыт. Именно бу саха иһигэр баһаамай элбэх материал. Ол кэнниттэн бу уолаттар молдинг сыһыардылар. Барытыгар. Бу молдинг дюрополимер бэйэтэ красканы олорбот материала. Ону кинини грунт краскалыыр наада. Бу бэйэтэ уже бэлэм материал булаачы. Ол иһин бу истинэтин грунтаан бараммыт. Дьэ бу молдингдарын сыһырдыбыт. Уонна дьэ бу грунт краскаламмытын кэнниттэн бу игин араас Холобур бу сарайбыналар, манна бу кыра хайаҕастар игин көстөн кэлэллэр. Ону бу мас шпаклевкатынан барытын абырахтаан биэрэҕин. Э, билигин мантыйбытын бу бу абырахтаабыппыт, маны ушкуркалаан биэрэбит. Бу холобуру бу хотуллубута кытыыта көстө сылдьар Бу границата сылдьар хотуллубут сирэ. Бу мантыкытын биһи бүтэрдибит даҕаны бүтэр. Бу именно шкуркалыыр шайба диэн ааттыыбыт сөп биһиги. Бу шайба. Пентрила диэн фирма киэнэ. Билигин дьон билигин да билбэт. Маннык инструмент баар. Бу төкүнүк абразив специально бу маннык липучкаҕа астан хаалар. Бу ручной инструмент буллаҕа дии. Өссө электрическэй инструменнар бааллар. Холобура, сетка холбоотун, пылесос холбоотун уонна мас шлифуйдуур курдук аалаалаан дьаҕын. Бу специальнай салфеткалаахпыт сөп. Бу маарылла курдук, простой. Но кини клейдээх курдук. Анык сыстар, липкай. Бу манан буллаҕына беспыльный гынабыт. Тешкуркалаабыппытын барытын. Быылбытын оҕотторон кэбиһэр. Бу эмиэ наһаа наадалаах этап. Ну, элбэх бэйих маастар бу маны оҥорбот бу этабы. Краскалыахпыт иннэ эбэһэт буккуйабыт. Ордук. Бу эмиэ маҕаһыын буккуйбута Кини примерно буккуйар, аппарааттаахтар буккуйар маны сахсыйар. Ону краска кэллэ, хайаан да буккуйуохтааххын. Аны красканы сорох дьон сиидэлээбэт. Биһиэхэ буллаҕына бу емкостьпытыгар бу специально бу сиидэлээх емкость киэнэ диэн. Ото краска кирдээх буолар буоллаҕа дии. Биир манна саха сиригэр айаннаан кэлиэн диэри төһө эрэ бириэмэ ааһыа, дьалкыҥнаан кэлэр, кытыытыгар хатаар хайыыр. Ол иһин биир бөҕө иннэ сылдьар краскаҕа, ханна да барбат буолла. Ол иһин любой красканы, биэс тыһыынчалаах буоллун, биэс тыһыынчалаах буоллун, хайаан да иһидэрэниэхтээх. Онтон билигин краскабытын бу шлангаларын ыытыахтаахпыт сөп. Бастаан бу маалай оборотунан ыытабыт. Краскабыт кэллэ. Краскабыт кэллэ бу малай огородка. Ол ата салгынын барытын таһаардыбыт бу малай огородунан олордо, бу салгына таҕыста, анна иилэн кэбиһэбит. Аны билигин пистолеппытыгар аҕалыахтаахпыт краскабытын. Бу 15 метр шланганан барытынан сүүрдэммит ата манна аҕалбыт. Манна бурдук эмиэ бурдук холбоорубут. Аны уулаах илдьэр билигин да. Аны ол уутун сүөкүүллүр. Дэ, краскабыт кэллэ. Халгынын барытын таһаардыбыт. Краскабытын пистолеппитигэр аҕаллыбыт. Соплодержательбытын кэтэрдэбит. Онтон соплугун кэтэрдэбит. Билигин да булунньабытын туруорабыт сөп. Билигин бу хаамай кыраҕа турар. Маны биһи таһааран биэрбит. Краскалыыр биримэ кыратык түһэр. Ол иһин кыратык ити тыһыынчаттан таһаарабыт сөп. Аны тастаран көрөбүт. Дьэ, үчүгэй. Ханан да суол хаалларбат, дополнительная полоска хаалларбат, равномерно ыһар краскабыт. Уже краскалаан киирэн барбытын сөп. Дьэ, краскалаатыбыт. Аны билигин бу уҥа өттүттэн хаҥас өттүтүгэр диэри кырааскалаан кэбиһиэҕим, онтон үөһэ өттүн кырааскалаан Дьэрэ. Дьэ, кырааскалаатыбыт. Бастакы суруйбутун кырааскабыт бу чинчээйэ килэбэчийэн көстөр. Куурдаҕына матовай бэлиэ. Бу истиэнэтин өттүтэ килэбэчийэрэ арый мөлтөх оҕус, онтон булааны бу муодуннарын кэннэрэ килэрийэн олох билигин сыралаан түһэ алыы курдук. Ол иһин маннык молдиҥнардаах үргэ кырааскалыыр сэрэхтээх. Үчүгэй буолла. Күн хаамай көрөр истиэн табар да. Бу маннык истиэннэр биһиэхэ вообще идеальный көрүҥ буолуохтарын наада. Манна кыракый уллур-боллур баар буоллар, манна көстө кэлин буолар. Кеш, кеш, бэлэмҥин да? Бэлэммин аха. Так, оттохто, бэлэммин аха. Долгуйуу бар. Дюлюкс магазиҥҥа кэллибит. Пояркова. Пояркова да? Пояркова. А, Пояркова кэллибит. Аамай киэҥ ассортименнаах краска магазиныгар. Манна билигин краска туохха наадатын, хайдах туттуллуохтааҕы деген туһунан билигин кеш кэпсиэ. Кеш бастакытын мин каналбар уһуллар. Уруй айхал. Здорово, Ханнык краска араастара баалларый? Краска таларга уопсайынан хас тараастаах. Премиум сегменттэн хаалан бюджетныйга тиийэ. Любой баҕарбыт дьүһүҥҥүтүгэр оҥорон биэрэбит. Биһиэхэ маннык палитралар бааллар. Бэйэбит кэнэ фирменнай Dulux. Дюлюкс диэн дуу, Дюлокс диэтиҥ Дюлакс диэн буолар. Ага, произношение-то. Манна була икки тыһыынчаттан тахха дьүһүн бар. Мантан любой талбыт, сөбүлээбит дьүһүҥҥүтүн оҥорон биэрэбит. Биһи краскаларбыт былаана бу палитранан чистовары колеровкаланаллар. Уонна туох икки араастаах буолаллар. В основном сегмент аайы матовая поверхность, уонна глубоко матовая диэн. То есть светоотражающий эффект атын-атын буолар. Премиальный сегмеммытыгар маннык Diamond диэн краска бар. Алмазная прочность, самый катанах краскабыт. Антивандальная идея курдук буолуон баҕарар буоллаххытына, подготовка поверхности эмиэ үчүгэй буолуон наада. Онтон бу хайатым бу дайманнан хоттум дии. Уонна уже фломастерынан да хотон барамын барар диэбит Манна аха бу оҕолор им арайдаатахтарына абразивный мытьену тулуйар щетканан алан ин суйуохха хөп. Но для квартиры игин онна кыракый оҕолордоох постоянно стены марайдыыр им буоллахтарына самый еще линейка улаана ультра резистен болар. Специально манныктар кытта баалар эбит бу оҕо марайдаабытын иин көрдөрбүттэр. Любой влажный тряпканан ылыгыт, ферилах унан, грубо говоря. Аргайды хоттуур, барыта шибайт суйулан хаалар. Онтон мен холобурбун көрүөххэ. Мен улахан улаахпын, 12 саастаах. Уже стенаны марайдаабат диэби көрдүк да. Биир оҕолоох семьяҕа үс дьиэ кэргэммит өрүспүт. Ханныгы сүбэлээн этэй оптимальный буолуо этэй по цене и качеству? По цене и качеству диэн. Ол оннукка средний сегмеҥҥа биһиэхэ бинда 7 диэн бар. Экстра прочная. По ценовой категории и по качеству краски кини даже дешевой диха. Онтон били хаячы дии. Тим бэйэм диэбин бэйэм краскалаан көрөөчүбүт бу икки илэрээм. Онно тэдүлүк сылбатахпыт. Конечно, хаччыбытын харыйдахпыт. Вообще бурсуйбуппут ханнык эрэ унан да кэсиппин өссө булуу иин устубутум ол туһунан. Аны көрүөп буолла маннык ача маннык өҥнөҕө баҕарабыт диибит. Онтон ылабыт бу маны таллараллар. Манна уже кэлин төбө ыалдьар диэбит курдук э. Как клиент этэбин ити. Оо дьэ бу бу киттэн хайатын талабын диэбит курдук буолаалар. Хайдах көстүү диэн долгуйуу буолар. Манна кэлэн короче затор буолар эбит киһи. Клиент быһыытынан көрөр буолуохха. Онтон дьиэҕэр тиийэҥҥин хотон көрөҕүн. Ой хайда эрэ диин дии ханы. Аһара харанган ылбыппыт хайдахты дии ханы. Аха эбэтэр аһара хырдыгыт. Онтон икки сулуй хотоҕун, онтон үһүс сулуй хотоҕун, онтон курдаҕына эмиэ баша уларыйар. Дьикти баҕайы. Короче, ону иннин нюанстарга хайдах быһаарыылар баалларый? Дьүһүн талар хаамый ыарахан буолар. Ремонт, ремоҥҥа, мөлтөх освещениеҕа любой дьүһүн хараҥаран көстөр. Хөп, холобура, ну, грубо эттэххэ, бу маннык дьүһүнү талыаххыт, Онтуку пуллаана маннык хараҥатык көстүөн сөп. Ремонт бүтэн истэҕин аайы дьүһүн хаста да уларыйан сөп. Визуально эрэ киһи харах хараҕынан көрөрүгэр. А так һин биир талбыт дьүһүҥҥүт ровно оннук же болар. Освещение үчүгэй сырдык буоллаҕына кини талбыт же дьүһүҥҥүт курдук буолар. А так буоллаҕына иннэ элбэх фактор бар. Например, интерьер, мебель. Мебельгит барыта маҕан дьүһүннээх, барыта сырдык буоллаҕына, истиэнэ, соответственно, чуть хараҥатык көстөр визуально. То мебельгит барыта хараҥа дьүһүннээх буоллаҕына, кини буоллаҕына, наоборот, сырдаан көстөр. Биһиэхэ квартира эрэ өттүнэн буолбахха, мас дьиэҕэ эмиэ бааллар, краскалар, даже мебель краскалыырга бааллар. Маннык специальнай эмаллар бааллар, на водной основе сыта суох. Мас дьиэҕэ дьиэ иһигэр пропиткалар бааллар, лаки есть, все на водной основе, сыта суохтар. Уонна биһиэхэ өссө премиальный краскаттан универсальный диэххэ Маннык капорол бар, амфиболин. Бу олаана олох универсальный. Дьиэ иһигэр, дьиэ таһыгар тимир, мас, пластик, бетон булун барытын краскалыыр. Онно олаана мас дьиэлэргэ в основном масло, арыы, с твердым воском диэн болар. Яхнай лактар бааллар, алкиднай сыттаах болар. Уонна Инструмент. Инструменнар эмиэ бааллар дии. Инструмент арааһа барыта баар диэххэ сөп. Любой кисточка на разной поверхности, квартира да краскалыырга, лаах да хоторго, мас да дьиэни краскалыырга. Валики, малярные скотчики. Да, малярные ленталар. Уонна өссө маннык маастардарга эйигин специальный маннык для мастеров инструменнар бааллар. Спрей да? Спрей Лаки. баллончиктаах краскалар, эмали. В основном универсальный буолаллар. Өссө маннык флуоресцентныйдар бааллар, которые хараҥа светоотражающий эффект болар. Маны дьиэ тутарга надо да? Ну, был в основном на мелкие работы. Маннык колеровочный аппарат бар. Холобура бу пигмент кутар. Талбыт чөһүҥҥүтүн манна программалаах. Бу холобура краскалар фирмалара бааллар. Dulux, Marshall, Pinatex, Хамирай. Но холобура Dulux таллыгыт. Например, маннык бу дьүһүннэр кодтарына сылдьар. Любой дьүһүн талабыт. Онно вот продукт именно ханнык краскаларга. Вот кухня, ванна, например. Ну, в среднем сегменте бинда 7 литра. Вот объемы сразу есть. Вот на 9 литров. Вот пигменты көрдөрөр. Хас дьүһүн, ити именно ити дьүһүн талбыт дьүһүҥҥүтү тахарыгар хайдах ханнык пигменнэр кутуллаллара, хас миллилитр кутуллара барыта кутулла сылдьар. Онон запустаһан да. А, то грубо эттэххэ Кулерин кутан баран. Аха, биһи кнопкара баттыыбыт. Ол кэнниттэн бу маннык шейкер диэн бар, букуйан берер. Красканы банканы ыгабыттан берер, онно хахсыйар. Хахсыллан, хахсыллан таҕыстаҕына уже барыта однотонный болар. Онно маннык каждого клиента архив курдук журналлаахпыт. Онно ханнык красканы талбыттарынан, онно бу дьүһүннэр бааллар. Краска тиийбэххэ хааллаҕына докупайды кэлэллэригэр просто фамилияларын этэллэр, дату покупки, Оччоҕуна сразу көрөбүт. Холобура, Уже кодовай тугайын барыта хурулла Барыта хурулла сылдьар. Хайдах объемнаах красканы ылбыттара. Үчүгэй баабитти. Түчө Дүлүкскэ кэлэргэ өссө биир сылтаах эбитти. Бастакы филиал Поярковаҕа турар, иккис филиал Пушкина Хүрбеккиге. Пушкина Хүрбекки. Цирка кэннитигэр диэхэ де. Дьэ махтал. Үчүгэй баатык быһаардын кэпсээтин. Потолок, натяжной потолок тардарга Килиэннэр заказчиктар өттүлэриттэн кыһалҕа баар эбит. Кинилэр билбэттэр тоҕо наһаа өр оҥороллорун, тоҕо сыаната ыараханын, ол вопростарга билиэн барытыгар Михаил Ефимов эппиэттиэ. Дьэ, Миша, кылгастык кэпсэ, натяжной потолок оҥорорго хас этаптан турарый уонна тоҕо Натяжной потолокка самый бастыгынан бастык этап этап заключения договора болар была де. Этап заключения договора ознакомление с проектом барар. Ону ол проекка клиеҥҥа ханнык туох решение сөптөөҕүн, ханнык решение тугун тугуттан хаҕалаан разбордаан, туохтаан туохтаан бараммыт уже Тухтаан баран тохтубут тема. Хайан баран тохтаан диэбит буолла да. Аны ол тугу буллаҕына ол тофу буллаҕына барыта тухтан турар. Кырытык көрүдьүөс буолла да. Вот. Билигин профильная система барыта наһаа хайдан турар. Эрдэ биир решение бар буоллаҕына билигин уонча решение бар. Бу, например, бу устроенный мебель турар да. Бу манна буоллана по проекту подсветкалаах этибит булла. Подсветкалаах буоламмыт биһи потолугу буллана до конца анараа тиэрдибэппит. От мебели барабыт. Ону мебельщиктери кытта эрдэттэн бу договордаһан туохтаан бу клиенты кытта эрдэттэн договордаһан бараммыт мебельщиктыын туохтуун смежный маастардары кытта барыларын кытта сүбэлэһэн бу бу мандыктык мандык решение кэлэбит. Бу в данном случае манна бу Феникстен парящий профиль турар. Бу манна бу 3 сантиметр быстах. Оччоҕуна эһиги мебельщиктэри кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэҕит да? Барыларын кытта. Онно электриктэри кытта эмиэ? Электриктэри кытта, малярдары кытта, вентиляционщиктары кытта постоянно маннык туохха сылдьыахха наада. Монтаж этаптарын хайыахха да. Монтаж бастаан по периметру уровень булан баран укрывкалыыбыт дьиҥинэн. Истин укрывкалааччыт, бу объекка укрывкалаабатыбыт, манна перфораторынан үлэ суох этэ. Барыта саморез. По периметру профиля хомуллар. Онтон осветительные приборы бараллар, конструкции, бар конструкциялар. Манна, например, колонна турар да. Колоннаны бир куддар киире албат буоламмыт маннык разделение оҥоробут. Разделение манна трек трек баран турар. Он кетет помещение буолан манна разделигин Сварной шовтан максимально куотаһатыбыт би. Бу двери до потолка бу манна, например, бу. Бу манна тардыллан турар. Бу оҥоһуллубут. Ага. Оҥоһуллан турар. Вентиляционный щелевой диффузор диэн аттах. Олору бу стандартный хос бу маннык манна манна төһө бириэмэ барарый натяжной потологун тардарга. Бу манна улаан абия бу ниша для карниза бар, Бу ниша для карниза улаан бу манна туохтаах. Ана электрокарниз олорор. Электрокарниз пока олордо иликпит. Онуктаах манна план күн аҥара планнаабыппыт. Онтон дьэ үлэтинэн ааҕан таһардахха буоллаҕына биир күн профилин хаайбыппыт, иккис күн бу маны хаайбыппыт, бу, бу маны доҕордоһуннарбыппыт, бу бары биир биир тугунан барабыт. Аа, оннук эбит Где-то где-то уопсай тугунан уопсай түмүгүнэн бу бу өттүгэр үс күн курдук буолбут. Хаамай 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 ошибкалара хэп клиент ошибката туох хайыр смежный маастардары кытта тэбис-тэҥҥэ киллэрээбинэ параллельно параллельно үлэлиир курдук оннук буоллаҕына бэйэ-бэйэҕэ мэһэйдээн туохтаан суругуҥ өссө уһаатан биэрэр уһаан биэрэр Уонна самый главный вопрос сыана төһөнүй Эти квадратный метрэтинэн аалдар булла дии вот эти квадратные метры диэн буоллаҕына площадь помещения диэн не показатель для расчета стоимости. Хамы проекттан турар, решениеттан турар. Бу манна подсветка вот, например, бу, бу манна решение турар. Анара көрдөрбүт курдук решение буолбатах, манна манна решение турар. Бу манна хайыр бытыр буллана уже эме туспа сыана. Чочону хастан хаҕалнарый квадратный метр гыната? Квадратный метр Обычно эти туга хугойын бит. Онньон. Нишалара хух, подсветката суох. Квадратный метр квадратный метр в среднем ылан көрдөххө как статистика көрдөрөрүнэн где-то икки аҥар тыһыынчаттан хааланар квадратный метр. Билиҥҥи кэмҥэ диэххэ дии. Сыл олунньу ый. Бу боростуойу урут биир күн оҥорооччубут. Жестко на скорость олох? На скорость просто туохта икки буолан киирэммит биир күннүгэр хасы да киирэн уже киэһэ тахсан барааччыбыт. Билигин оннук үлэни үлэлээтэхпинэ туохха аттракциоҥҥа оонньоон тахсыбыт киһи курдук сананабын. Ахтабын аай оннук үлэни. Динэн наһаа баҕарабын оннук үлэни. Исичэ манна контагын хаалыахпыт Миша кини. Уруйаарыҥ, бүллээриҥ уонна уолун акаалларын. Ыҥыраарын оннук үлэҕэ диин аттракциоҥҥа. Бу Ефимов Мишаҕа кэллибит. Кини перегородкалары уонна потолоктары турар. Ото потолоктары турарыгар бу ньине эбэтэр бу кэнниттэн көстүбүтэ буолуо. Хайа улуус итигини? Верханскай. Верханскай онно эбэм бутунтай. Икки диккиттен. Уол еще баксенна билигин эһиэхэ кэпсиэҕэ кини бэйэтин үлэтин туһунан спецификатын туһунан. Это бүгүн в частности туох буолла? Бүгүн таспроф таспроф тем тэрилтени представляет дыйдьыбыт. Вот. Он монтаж закаленного стекла. Перегородки из закаленного стекла диэн буолар. Бу бүгүн була бу триплекстен үс икки слойдаах. Икки слой стекле, ортотугар бу клеевой состав барар. Ону бастаан хайырбытыр буллана кэлэбит, көрөбүт, проект оҥоробут, замер ылабыт, замерын ылан бараммыт, по замеру проект оҥорон баран дизайнердаргыт согласуйдаан, клиеннэргит согласуйдаан бараммыт уже үлэни туохха ыытабыт, производствоҕа ыытабыт. Бу холобура производствоттан кэлбитиҥ установканы Бу туох тугар кирилиэс тугар биһи көрөн турабыт ти. Но үксүгэр клиеннэр душтарыгар маннык перегородка туратараллара буолуо дии. Ол туһунан эмиэ кэпсиэм да. В основном душевой болар. Кэнники биремээбы кирилиэс элбээтэ Дьокуускайга. Чааһынай дьиэлэргэ кирилиэстэргэ элбээтэ. Вот инник. Уонна офисная перегородкалар эмиэ бааллар. Инник курдук. Бу маннык таас туохтары истиэнэлэри тураргытыгар туох нюанстар баалларый, тугу учуоттуохха нааданы, өскөтүн мин клиент буоллахпына, заказчик буоллахпына. Маннык табыллар дуу, табыллыбат дуу диэн уже эрдэттэн бу тугун раматын оҥоруоҥ иннинэ хайыахха наада. Душевой буоллун, туох буоллун, уопсайынан бу спецмонтаж диэн буолар буолла дии. Спецмонтажтарга бу потолок буоллун, туох буоллун, оны иһин биир уже последующий маннык маастардарга тэбээбэлэрин кытта хайыыларын курдук гына Клиент ол моментын учуоттуон надо. Например, бу манна көр, бу зазор бар. Бу, бу, бу уонна бу үөһэттэн көрдөххө маннык проекции сверху. Хоро маннык буолаалар. Очоно бу тааһыҥ манна хайыр биир тааһыҥ манна кэлэн баран бу, бу аллараттан кэлбит тааһыҥ хатан бөттү өрүп түбэһэр буолаалар. Ол моменты учуоттуур гына. Бу манна кэлэр буолла. Тааһыҥ манна кэлэр. Ол зазорун. Рабочее пространство бар буоларын гына, уонна при этом эстетика бар буоларын гына, эстетичный буоларын гына. Манныгы Өскөтүн клиеннэр хакаастахтарын баара булахтарына эһиэхэ төһө бириэмэ эрдэттэн тахсыахтаахтарый? Ханнык этапка? Бастакы контакт лучше на, на этапе проектирования, иккис контакт на этапе уже оҥоһуллар кэмигэр, онтон уже ол ол оҥоһуллар кэмигэр уже биһи уже туун хайан биэрэбит. Конечный конструктив, конечно, конечный маннык тугун бу маннык буолан тахсар диэн представлениелаах уонна бу маннык кэлэми маннык үллиибит диэн туохтуур гына. Типа мода да буолан эрэр да? Тренд, тренд буолла да? Төһө халыҥ үстүөкүлэни уонна хайдах? Душевойдарга восьмерка буолар, аҕыс миллиметрдаах туох. 12 обычно кирилиэстэргэ, чааһынай дьиэлэргэ туох буолбатах хирдэргэ. Общественнай туох элбэх киһитэ киһитэ тугу хиргэ обычно 12 миллиметрдаах маннык перила барар. Бу манна булана клиеннэр баҕаналарынан триплекс булду. Финишная прямая. Бэлэм Дималаах ремоннаан бүтэрбит квартираларыгар киирэн турабыт. Уонна көрдөрөхпүт хайдах квартира оҥорбуттара. Бу уже бүтэрбит объекпит 2022 сыллаах бүтэрбиппит. 100 квадратных метров по дизайн-проекту Геометриум Москвалар проекторынан. Бу уже икки сылы быһа бу дьоннор олороллор, уонна бу көрүҥ хайдах курдук. Хайдах таккыбытым же курдук турар. Манна буллаҕына потолок полностью гипсокартоновый, под покраску, без воздушным нанесением старым краскалааппыт. Стробигынан батты камера. Истиэнэ манна барыта обуой. Икки скрытый амбар. Исполнениетын көрүҥ. Хайдах курдук аккуратный. Ис өттүттэн буллаҕына покраска. Бу көрөҕүт, бу дверь скрытого монтажа краскаланарыгар манна биирдэ краска суох буолар диэри үчүгэй укрывкалыыбыт, ката краскалыыбыт. Икки санузеллаах бу дьиэҕэ. Так, бастаан бу душевой барда. Душевой. Бу улахан тохтар кэлбиттэр Ага. Улахан тохтар ди. 120 на 60 16 форматта плиткалар. Бу буллаана Валерий диэн ол оҥорбута. Санузел плиткатын. Во-во-во. Улаатар балах. Аллатар эбит аа. Манна көстүбэт. Манна көстөр. Еще бай ночной вид курдук. Түүн кэлэн баран да. Бу өттүгэр кэллэххэ уже кухонная зона, холодильник, пенал, эмиэ искусственный камень, электроштора. Бу нишатын көрүҥэр бу барыта гипсокартон полностью манна фрезерованный уголла, полиуретановый плинтус потолочный. Уустук баҕайы маннык улахан плинтуска бу көрөҕүн бу наружный уголун таһарарга, внутренний уголун таһарарга уонна бу көрөҕүт тоҕуһуон да буолбатах, төрдөн биэс да буолбатах нестандартный бу уголтары көрөҕүт. Где-то отут ту 32 ду градус баһылаат. Вот теркеллэххаттан уже родительская комната. Эмиэ обой. Чө баскаттаахтар эбит. Баччааҥҥа диэри икки сыл туорханан трещина да тохтоо. Улаана басты детская комната. Икки кыра оҕолор кэннэрэ. Үс кыыс оҕолоохтор. Бу хостон хаҕалаабытым ремону, кстати. Да. Ага. Аам бастаан. Переделка, кстати, бу. Дьоннор оҥорон испиттэр этэ. Хитербит. Отон бардын көтөрөн баһаҥаттаан оҥорбут. Вот. Бу улахан кыыс хоһо. Эмиэ обой, рабочая зоната. Манан ниша барыта иһдьэ киирэр. Оны бу бүөлэттэрбиттэр колонна курдук гынан. Анна строго еще барыта тоҕуһунун бу вадигынан тахатаабытым. Тоҕо штукатурката миэнэ буотахата, ону буллаана кыҥнарылардаах ону сверху эбэммин ханан эрке оратэммин аалан чочуйан таһааран. Бу геометрия манан үчүгэй көрүн кэлин көрүҥэрэ бу. Үчүгэй штукатуркалаах буллаххытына бу көр мебель хайда курдук линиятын көр. Көбүскөнө. Иккис санузел. Бу уже ванна. Аннара түтэ душевой это, вот түтэ ванна. Манна ми көрүҥэрэ бу үчүгэй нестандартный ба уоллар барыта. Ди. Тык-тык-тык ханан да тоҕуһан суох. Ол иһин бу кермагриттан оҥорон таһаарга эмиэ уустук оҕус бу уоллары нестандартный уолларын таһаардыр. Ванна мощти. Ваннаны батарыы диэн баар тэссэ, кстати, манна. Бу, бу нишаҕа маны өссө кыратык ваннаны иһирдьэ утопия гынан биэрбит быһылаабыт. Ол диик, истиэнэ диик. Приемка. Приемка диэн хайдах буолуохтааҕый? Диэн билин Диматтан ыйытыахпыт. Сүрүннэрин, сүрүннэрин эрэ бэлитиэхпит, а так маннык полный элбэх Биһиги ремоммутугар приемка диэн буоллаҕына, каждый этап барытыгар баар. Ремонт бүттэҕинэ эрэ диэн буолбатах, хас биирдии этабын барытын приемкалыыбыт. Например, штукатуркалаатыбыт, бастаан бэйэм приемкалыыбын, ол кэнниттэн буоллаҕына заказчиктарбар приемкалыыбын. Оннук же хас биирдии этабын, ол кэнниттэн финишный этап. Оттон ремоҥҥа улаана хаамай болҕомтоҕутун уруоккутун наада муоста. Хаамай главное муоста ол. Муоста көбүс көнө буолун наада, ханан даҕаны уклон хук буолун наада, ханан даҕаны перепадтар хук буолуохтарын наада. Ол иһин те барытын аан бастаан выравнивание пол оҥоробут. Киниэхэ керамогранит тэтэлгииргэ, ламинат тэтэлгииргэ үйэлээх булар чистовой материал. Холобура перепадтаах буоллаххына со временем бастакы бириэмэҕэ үчүгэй буол курдук буолуоҕа, ол кэннэ хааман бардаххына уже перепадтарын кини батыһан хадьыгынаан бу ламинат замоктара дьынан бараллар, расходись гынан бараллар, керамогранит уже хоҥнон барар, алгын баар буоллаҕына. Ити курдук. Ол кэнниттэн уже истиэнэ. Истиэнэҕэ эмиэ хаста туох баар. Эбэһээт барыта 90 градус буолуохтаах диэн буолбатах. Холобура бу мебель турар сиргэ эриинэрэ туох 90 градуһу тутуһуохха сөп. Оннук вариант баар. Уонна полная геометрия диэн баар. Онтон освещение диэн баар эмиэ истиэнэҕэ. Холобура манна бу манна барытын көбүс көнө оҥорбутум сөп бу квартираҕа. Тоҕо бу мин бастакы квартирам этэ. Ол иһин олох барытын олох максимально максимально илиибин прокачивайдаан хайаан. То на заказчик требование оннук этэ. Үчүгэй көнө истиэнэ баҕарыллар этэ. А так истиэнэ көнөтүгэр били плоскоһыгар буллаҕына, например, бра освещение бар буллаҕына көнө буолунан, эбэтэр бу мантан күн уотатыгар буоллаҕына көнө буолуон наада истиэнэ. Эбэтэр потолоктан подсветкалар, туохтаар баар буолуохтарына көнө буолуохтарын наада. Онто бу көстүбэт зоналар бааллар. Например, бу манна күн да уота тыкпат, бу баарча. Манна күн да уота тыкпат, бу истиэнэҕэ сыстан турар освещение буолбатах. Ханан да парящий хук, манна Кыратык перепадтаах буоллаҕына иһин биир көстүбэт. Ити курдук моменнар бааллар, онно эмиэ заказчикы быһаарабыт. Штора кэннигэр, ыскаап кэннигэр. Красканы эмиэ атыннык приемкалыыбыт холобура. Красканы маннык маннык приемкалаппаппыт. Бу маннык мин мастер приемкалыыбын, ха? Оттон заказчикка приемкалатар бу. Биир метреттэн тэйиччи турабын. Уонна бу боковой свет баар. Бүттэ. Ханна эмит туом көрөҕүт, косяк, ол. Үчүгэй, үчүгэй. Туттарылынна. Диэби курдук. Потолок, потолок эмиэ оннук же курдук. Истиэнэ курдук ааҕыллар. Санузел буоллаҕына, шпаклевка даҕаны, штукатурка даҕаны буотах буоллаҕына, холобура керамогранит диэн буолар, ха? Эбэтэр керамика дуу, керамогранит, плитка дуу туох дуу, ханнык материал. Но бу материаллар бары кытаанах материаллар буолла ди. Улин киниха эбэһэт строгай плоскость надо, ровность надо мантыгая көнөтө уонна уголлары барыта тоҕуһан булуктарын наада. Тыкадиан хайдах кэлэн бирбеккилери? Уже штукатурка приемкалыыбыт. Штукатурка. Э, уже ол стадия Онтон бу керамогранитпытын биһи уже под гребенку клейдибит, ол иһин кинэһин биир ол истиэнин батыһар. Заусовка Заусовка затирката эмиэ затиркаҕа эмиэ көрүҥ заусовка диэн 45-й аттыбыт сөп 45-й угол распил оҥоробут маннык уонна клейдаан баран затиркалыыр бириэмэтигэр маннык плоскай затирка диэн баар маннык уонна закругленный затирка диэн баар икки араастаах заказчик ханныгы талбытынан линиялар туохтар холобура бу бу линия барда бу шов барда Бу шоп барыта эргиэн бу. Көрөҕүт? Полностью эргиэн кэллэ. Ол эмиэ Очоҕуна более симметричный буолар уонна аккуратный буолар. Сантехникатыгар эмиэ оннук же. Уклоны, слив үчүгүйдүк барарын курдук. Очо маннык итоговый диэн финальный диэн хуохта? Финальный диэн хуох. Хуох курдук да? Барытын отдельно. Үлэбитин эмиэ оннук ааҕабыт. Биһи маннык за квадрат ылбаппыт. Холобура, уруккулуу курдук буолана за квадрат хас эрэ тыһынча уон тыһынча дииллэр дьэ холобура. Биһин оннук буолбата биһин хас биирдии үлэтин барытын ааҕан таһаарабыт. Хас биирдии грунтовкалааһына, грунтовка холобура хас слой аайы Бу истиэнэҕэ икки шпаклевка барбыт, икки слой. Бу истиэнэҕэ үс шпаклев, слой шпаклевка барбыт, итини эмиэ барытын отдельно ааҕан таһаарабыт. А, что идея. Шалах. Минимализм. Классика. Классика. Классика на века. Эбит. Наһаа Бу бырааппар Тимурга кэллим. Тимурдаах оҥорбут престиж мебель оҥорбут мебеллэрин эһиэхэ эмиэ кылгастык кэпсиэхпит. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор. Мин буоллаҕына Тихонов Тимур диэммин. Максим Братовын диир. Максим Братов бииргэ төрөөбүт быраатабын, алта сыл кырабын. Түм бэйэм туох мебельнэй компаниялаахпыт, Престиж мебель диэн. Тугу билдиги көрдүгүт мебель үлэтигэр уонна клиены кытта хайдах үлэлиэххэ наада эбитий, туох нюанстар бааллары мебель установкатыгар заказтан хаҕалаан түмүгэр тиийэ. Онтон кэпсээтэххэ, отой анар элбэх ба. Бу биэс сыл тухары үлэлээн киһим биир роско опытарын иһэр, хылаайы иһин биир. Бастаан шкафчиктартан иһин хаҕалаабыппыт, онтон уже кыралаан иһин биир хылаайы хайдан-хайдан үчүгэй идеялар. Там главное хаан иһиэххэ наада, хаҥаттан хаҥаны киллэрэн иһиэххэ наада. Ты клиеннэргэ төлөлииргэ диэн оттон главное туохпа. Киһили ди Мария. Главное, ага. Марияны устанылым дикит көдөрөбүн да Марияны. Главное, киһи киһини кытта оннук үчүгэй сыһыаннаах киһилии көрсөттөххө биир уопсай тылда киирэн, өйдөһөн диэби курдук дуудааны холобура улахамсыйбакка, хайаабакка главное клиеннэри кытта үчүгэйдик кэпсэтэн өйдөһүөххэ наада. Оннан үчүгэйдик тохтон идеяларын, мечталарын реализуйдаан, хайдах баҕаралларын, баҕа санааларын истэн, хайдах хатаннарын, хатамматын эмиэ быһаарсыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, осена мебельгэ нюанс элбэх баайа. Онтон сорох дьоннор били просто баай дии саныыллар. Ыллын, тык-тык-тык таҥнан онно турордун бүттэ дии саныыллар. Дьиҥэ на самом деле туох кропотливый соҕус үлэ. Аны элбэх нюанстаах киһи туох дьиһин эттэххэ туох эни жестко барар энергия. Особенно монтажниктарга. Таҥаһа дэнин туох араһатына маары гынна даҕанын. Хэние бит Андыгы жестко хэние Замер оттон эмиэ самый главный роль. То дидэхэ замер сыыһа буолла даҕаны уже барыта. Сыыһа буолан хаалан сөп, косяктар да хыахтарын сөп. Туора баппат, туора кыра, энди курдук олиһин замер шик эмиэ үчүгэй буолан наада. Барытын уровенняан, истиэнэлэрин көрөн, угалларын көрөн, тупой дуу, острай дуу, истиэнэтэ ханньара дуу, кэнньэрэ дуу. Им биир идеальный истиэнэ диэн ох, им биир кыратык тохтордаах болар. Холобура бу туох буолаах. Внешний бу маннык угаллаах бу инме барыта замерга учуттанар. Онно бу истиэнэтэ оннук идеально внешний уголы кытта тэҥҥэ бүтүөхтээхтин. Онно эмиэ ол онно туох эрэ кыччыгый дуу, наоборот улахан буолаабыт буоллаҕына, бу быган таххан кэлэн сөп, онно либо иһдьи киирэн хаалбыт буолан сөп. Бастатан туран, кухня оҥотторорго холобура стадии ремонта туох розеткалар көрүөххэ наада. Уже турар розеткалар орохтор бааллар дии. Застройщик туруорар розеткалара, ол уже доктор мээнэ-мээнэ диэххэ. Ол иһин бастаан бастатан туран розеткалары көрөххө наада. Ханан именно бу техникаларга. Техникалар оттон основной техникалар посудомойка, варочная панель, вытяжка, духовка, уонна микроволновка, уонна холодильник. Онтон уже бу туох рабочий розеткалар бааллар. Онно уже чайник, миксер, ону маны рабочий тохтору холбоххо сөп. Дизайнер интерьера диэн уже атын дьоннор кинилэр уже мыннык визуально барытын оҥороллор. Ол онно кинилэр розетка бэлиэтииллэр, но туох хорох дизайнердар туохтары бэттэр нюанстары. Кинилэр били оҥороллор оҥороллор, онно розеткаларын холобура холобура ча бу посудомойка бар дии. Бу глубина столешница 6 оннаах, стандартный 6 сантиметр болор. Онно посудомойканы манна оттун, кини кэннитигэр миэстэтэ суох буолаалар. Онно розетка холобура дизайнер посудомойка туруорар манна ол аата кини розетката кэннитигэр баар буолар дии саныыр. Уонна розетканы онно бэлиэтээһэр, ремонтщик онно оҥорааһар, онтон по факту ол посудомойканы угаҕан, уонна бүттэн розетканы онно баппаттаҕына, хатаан бэйэн холбообоххун, тоже хатамньыта суох буолаалар. Оны уже ханна эрэ туора көһөрүөххүн наада буолар, бэйэн хаҕыртан биэриэххин наада буолаалар. Тык-тык гынаргытыгар электриктааххыт. Ох, биһи мастердар бу бары туохтар. Универсальныйдар лиһин хайыыллар. Инник розетка ханнар диби хааллаанын, картык проводын ухатанын атиһирге көһөрөн биэрэр. Даже сантехниканы уларытар дииппит. Сантехниканы эмиэ, сантехниканы эмиэ турбаларын иин если отой бээлэр сантехниктар ох боллар. Бу киэнин улартан биэри хотуна баларат. Алларат улартыахпытын сөп. Но им биир бартын олун эрдэттэн обговори гынан, чоҕуна уже тохтааны вопрос кэнники таххыбат, установкаларга монтажниктар кэлэн үшэн баатык уган бартын тохтарын чугас розеткаларга техникаларын холбааһыллар. Встроенный холодильникка эмиэ эмиэ доступтаах оҕус розетка буолан наада, кэннитер буолбаххараары эмиэ араарарга холбурга удобный буоларын гына. Ыксыыр дьоннор баалар. Холобура, ремонт буола турар. Онно мин мебельбин билигин хакастыыбын. Онно ремонт бүттэҕинэ мебелим эмиэ тэҥҥэ бүтэрин гына. Ол онно буоллаҕына биһиэхэ холобура оннук оҥоруохпутун сөп. Если муоста баар буоллаҕына, онно желательно потолок. Бу манна эмиэ онно хайаабыппыт дии Мария. Потолокпутун манна хайаабыппыт эрдэттэн билиэтэттэрэ сүппүт. Кэлэн туох иилбиттэрэ били ставкаларын. А турар илтер этэ Аха. Муостата баар этэ, истиэнэтэ бэлэм этэ, потологу хоҕо этэ. Ону надежниктарга били туохтарын ставкаларын илэттэрэ сүппүт биир кусочега. Пык. Оччоҕуна уже биһи высотабыт баар ба. Мебель под заказ биир туох буолар. Модульный готовый мебельтэн быдан сыаналаах буолар. Оннан биир киһи эппиэтинэстээхтик сыһаннар, барыта индивидуальный подход. Ол иһин клиеннэр эмиэ туох баһа требуйдууллар. Оннук буолуохтаах, оннук буолуохтаах. Олору мин даҕаны ол хасыры сүүстэһин чааһа баран биир мин мин даҕаны требуйдуом этэ. Онно барыта чики-пики буолуохтаах диэн. Вот ол иһин оттон эппиэтинэстээхтик сыһаннаан сүдэ оҥоробут. Сыана арааһынай туохтан тутулуктаах материалыттан холобура в пленке ПВХ, бу холобура в пленке ПВХ турар. Эмаль бар, ол аата краскалыыбыт, крашеный фасадтар. Листовой МДФ диэн бар. Оннотон фурнитуратыттан тутулуктаах эмиэ арааһынай фирма фурнитуралара бааллар. Китайскай, российскай, германскай, Блюмин. Блюм, Блюм, меммер Блюм турурабыт ти. Ата мен бэйэм ону өйдүүбүн гынатын Блюм гынатын. Блюм. Билин өссө ярабы. Да? Билин хала яры тур. Че билин лам бэйэхпин надо да? Эттен улахан дина скрытый тоқта. Марта с доводчиками. По трендам билигин на данный момент бу маннык рифленый фасадтар олус диэн трендҥэ кэлэн тураллар. Хас буолта иһин хыл иин буолла буолааҕы маннык основном маннык хакастыыллар аҕай. Диин көрүгэ да үчүгэй баай. Онно бу маннык тохтор бааллар, профильный фасадтар бааллар. Рамочное стекло. Оннук профилинэн оҥоһуллар рамкада, онно бу стеклолаах. Стеклотун тонировкалаах да гынахха, прозрачный да гынахха, арааһынай гынахха. Онно иһигэр стеклянный серван, кыраһыабай иһиттэри подсветкалаах. Островок бар ди. Островок туһунан. Холобура, манна рабочий местэн тиийэр буоллаҕына, орохтор били островокка наадыйааччылар оһо, онно усайынан туох курдук. Иккис остуол диэби курдук буоллаа ди. Олороор эмиэ кырдык чай, кофе, полезный шкафчиктар буолалар. Холобура, манна бу прибордарын бу түтэ турар. Бу түтэ баппатаҕа. Онно угловой шкаф, мойката, посудомойка онно жобу тоқойбута. Варочный панель. По срокам буоллаанаттан среднем 35 күн. Аха, бу маннык фасадтартан тутулуктаах, бу холобура биһи тохтан хакастыыбыт. Местнайдар бааллар, Новосибирскайтан хакастыыбыт, Екатеринбургтан хакастыыбыт. Холобура ханныктарга расцветка сөбүлүүр өҥүн суох буоллаана, бу атын куорат киининии ылыахтан сөп. Качествота иһин бары тэҥ оҕустар. Хакастаатахпытына примерно ый курдугунан кэлэр. Ол иһин холобура ол ый курдугунан кэлэр, онтон манна кэллэ аны били биһи подпетлүттэһэн, бэлэмнээн иһин биир караты айах күн барар. Ол иһин запасом 35 күн. Онно установкаларгар эмиэ холобура биир эрэ күнүнэн турбахан, холобура мын курдук кухня 3-4 күн буолар. Полный, күн аайы полный күн, полный день үлэлээтэххинэ. Тасиһили Тимур братым каналыгар киирэн көрөрүм. Престиж мебель чөбө канала холонно мебель туһунан установкаларын туһунан кэпсииллэр. Туох нюанстар бааларын онно көрөмө билих. Мен баҕаһа көрбүтүм. Эйлерээкин көрбүтүм дети. Аммаха дьон установкалар кудун көрөн барыммын. Күдүкааны диэн аабытым. Мен бахпаабыт ти буолта кетехтерин турбан тураллар бат. Проблеманы кытта көссөм баран. Араас приключение болор эбитти. Очоҕуна эһи хылга төһө заказ оҥоробут примерно? О, хылга оннук ааҕан көрбүт диэн Чэ ыйга икки проигралаҕыт чона. Икки кухняны. Ыйга уопсайа те примерно хүрбэтчик араас мебель. Ол онно же холобура кухнялар баар буолуохтарын сөп. Шкафы, тумбы, прихожие. Ага. Араанай тугу бартан оҥоруох буолла ди корпусной мебели. Кухняра буолбахха эрээри. Ата яха заказчиктар төһөрдө кэлиэхтэрин нааданы диэн ити подводкалаһаты. Ремоннаны да тураһан кэлиэхтэрин сөп. То диэтэххэ би дьон хайыр эрдэттэн ааҕынан хачытын расчетунар буллаа ди. Ол аата холобура биһиэхэ эрдэтэ суоттатан биһиэнэ. Черновой вариаҥҥа били примерно первичный замерынан имбир ол ремонтан ремоннан нааны кардыгар кытчан хөппө биир икки сантиметри. Вот ол иһин черновой вариаҥҥа эмиэ проектаан биэриэхпитин сөп, суоттаан проектаан ол сумманы холобура клиент уже хоттанар. Холобура кухням бу 205 тыһыынчалаах дулаата Сонно эрдэттэн бэлэм буолар диye курдук. Он эрдэттэн нюанстарын кэпсэтэ да сылдьар ордук курдук, кэлин бириэмэ өтөрбөт курдук. Күндү көрөөччүлэр, экспромтом Марияттан бу Тимуру кытта мебель устаһа дьон Марияттан интервью ылыахха диэн буолла. Кини бу хотуртаата бу үчүгэй бу квартира туттубуттар эбит. Бу чааһынай дьиэ диэн буолар була. Чааһынай дьиэ, таас дьиэ. Ол эрэн иһин биир кыһалҕалара квартира ремонун курдук буолуохтаах диэн биһиги бу кэпсэтэн эрэбит. Мария, привет. Здравствуйте. Мин однокурсницам буолуохтаах үһү. Да? Ага, буолуохтаах этибит. Буолуохтаах этибит, но кини загушный көспүт эбит. Мин бугушныга хетере бердим бүтүп Еще ба квартира туттубуккут, эҕэрдэлиибин, наһаа дьэлэмиккит. Бу ремонугун төһө өр кэм бардай? Так. Туох нюанстар баалар этейин диэбит курдук. А так ремонт дьиҥинэн түргэнник бүтэрбиппит киһи барта туох диэн. Наһаа түргэнник бүтэрдигитиччи улахан дьиэни дьоннор квартираны ылыһыллаан ремоннуллар диэн. Оннук түргэнник бүтэрбиппиттин били биһиэнэ дизайн ремоннаах ата буолла дии проект. Онтукайбыт дизайнер бартын эрдэттэн мебель закупайдаан, бу Тимурдааҕы кытта эрдэттэн договордаһаан, бүтүннүү бартыманнык тып-тап курдук этэ. Ол иһин түргэнник бүппүтэ диэххэ сөп. Но из отделката, конечно, элбэх времени ылар хаамай. Или черновое была дии. Онтон эмиэ туохтартан тутулуктаах бригадаҕыттан. Үчүгэй бригадаҕа холобур хаччыгын харыстааҥын чэпчэки бригадаллаххына естественно они могут пропасть там хаста объекка хүүрэ сылдьахтар ниинэ ол иһин бригадаттан основной тутулук баар диэххэ элбэх баай киһини кытта алтыстым үчүгэй баай хата үлэһиттэрин бары түһүтүм этэҥҥэлэр этэ ким даҕаны куоппатаҕа даҕаны хүппэтэҕэ даҕаны үчүгэй Туох сүбэни биэриэн этэй бу көрөөччүлэргэ ремонт ремонт ремонтун баҕарар дьоҥҥо квартираны ремонтун баҕарар дьон Оттон главное терпение была ди. Терпение, контроль, били наһаа оннук айала били экономия өттүр охтубакка инэрээри. Скупой покупает дважды день. Тема кэлэн хаалла да. Курдук аха. Потому что һэм билбэҕэр для себя тутаҕын буолла для себя ремонт оҥороҕун. Все-таки дизайн бары дизайнер бары үчүгэй дизайн проектаах үчүгэй буолла ди улиһин дизайн проектаах буоламмыт игин буолу баҕар түргэтээтэхпит дьэһэн бир. Үлэһиттэр да билэллэр, биһи да билэбит туох буолуохтааҕын да конечный результат например. Онно дизайнеры үчүгэйдик талыахха наада. Холобур, дизайн оҥорор эмиэ чэпчэки буолбатах, конечно, ди. Не все могут это позволить, но һэм биир туох диэххэ чэпчэтэн биэрэр үлэни. А так маннык дополнение, да? Били это не реклама, это просто от души, от чистого сердца совет Элбэх баайы бригада мен үлэлээтэҕэ дии. Араас бригада кэлэн барбыта, араас элбэх киһи барта сроктара били сорохтор кэннэрэ, конечно, не по срокам им болар, но хаамый билээбит бригадам һэ киһи хабар тэрини диэн кэсээбитим буолла реклама рекламалыбына Если что, мебели боллааны сразу престижтарга барын дибин. Даже хыананы тэҥнээбэккэ да барыаххытын эп дибин. Потому что мен хаамый билээбит бригадам Тимурдаах. Үлэһиттэрин барышевайлар, элеккэйдэр, бетнестээхтэр, хүтэн хаалбаттар. Эти курдук. От души. Братым хайҕабылга молодец. Частые проблемы. Частые проблемы, ага, уопсай ремонга, комплексный ремонга ыксабылтан таххар. Ол эбэтэр срок диэн бар. Сроккутун учитывайдыаххытын наада, именно особенно дизайн проекттарга. Дизайн проект көрөргө курдук бу черновой этапка хайдах курдук булажисканан турарбытын бириэмэбитинэн маастардар өттүлэриттэн. Ол же курдук заказчиктар эмиэ хаамай вниманиятын уруккутун наада черновой этап, а не чистовой этап. То айтыха черновой этапка көрүп электрика бар, сантехника бар, бу штукатурка, выравнивание пола, ити барыта иһирдьэ хаалаалаллар бу чистовой материал анныгар. Ол иһин кинини грамотно оҥоруохха наада. Үчүгэй геометрия, үчүгэй уровень пола, правильная сантехника, правильная сантехника, правильная электрика. Итиннэ хаамай вниманиеҕытын ууруҥ, ол кэнниттэн биирдэ чистовой этапка таххын. Ол иһин ремонт саҕалыыргытыгар аан бастаан төбөҕүтүн черновой этапкытыгар полностью чистовойга чистовой толкуйдаабакка. Холобура, квартира ремонталарыгар биһиэхэ, например, маны заказ табаалашлар. Киирэбит объекка уонна чистовой материалларын, ванналарын, туохтарын уже атлаһа тыыр бал, уже били чистовойга. Это киһиэхэ бартыгар бар, инник били инники хартыынаны көрө сатыыр. Оны биһи тохтотобут, уонна бастаан манна вникайдыхханы. Черновой этап. Ол кэнниттэн маннык правильный еще баатык бу. Бу объект как раз еще баатык көрдөрөр барытын. Электрика, сантехника, эти көрдүгүт те барытын көрүлэтин, мостатын, биир уровеньге таһаарбытын барытын. Бу штукатурка еще ба геометриялаах турарын. Бу маннык хагалаатаххытына дальнейшем вообще проблема тоһукка сөҕүт ремону. Уонна үйэлээх буолар, чистовой материалга барыта үйэлээх. Чэ уонна тимик? Бүтебе. Онну же. Бүтебе кылгас аата. Хаатын местебин астаһытый. Биэриини көрбүттэргэ барыгытыгар махтанабыт. Бэҕэтигэр билбэт информацияҕытын ылбыкка буолуо диэн эрэнэбит. Хин биир барытын киһи билбэт хайдах даҕаны. Вот онон ким эмит ремонунаары гыммыт буолахтарына бу чуолаан бу биэриини кыттыы кыттыы Бу биэриигэ кыттыыны ылбыт уолаттарга билиэххитин сөп киилэр информациялара аллара описанияҕа барыта бар, ааттара, фамилиялара, аадырыстара, контактара. Уонна бу биэриини өйөөбүт маҕаһыыннарга, компанияларга Ремоҥҥа сыһыаннаах тэрилтэлэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Махтал улахан. Бу сүрдээх үчүгэй өйөбүл буолла. Эһиги өттүгүттэн уонна да биһи эмиэ төһө кыалларынан эһиги табааргытын, продукцияҕытын биэриигэ кэпсии сатаатыбыт. Өскөтүн уонна эбии өссө туох эмит боппуруостаах буоллаххытына, миэхэ эмиэ консультация диэн баар. Перед ремонтом диэн консультациялаахпын. Этап работы кэпсиибин, суруйан биэрэбин уонна быһаарабын. Ити наһаа үчүгэй услуга. Выездной тиийэбин, дьиэҕитин көрөбүн уонна проеккытын көрөбүн уонна туохтан хаҕылыыргытын, тугунан бүтэрэргитин кэпсиибин полностью. Үчүгэй Эрээрин Дима. Выездной консультация. Дима, дьиҥэ YouTube канал арыйан баарар. Бу биэриини быһа уста сылдьан YouTube канал арыйабын дарыйбаппын Үчүгэй баа туохтаах иилээх монтажтыыр инин хөбүлүүр устарын деген хатыыр. Онон Дима өскөтүн каналларын аххана да. Арынамын аха. Арыныам. Очоҕун ссылкатын саайабыт да. Аха ссылкатын саайыхпыт. Аха саайыкка. Бу Дима канал. Онно Дима Инстаграмыгар эмиэ хортарарын киирбэт да буоллар баан биирдэ көрүөҕэ диин да. Эти ВПН кэлэн олох бириэмэ бэҕэн ылар хар да хар буолар. Урут олорор аайтым. Контент бол буллаа дии. Ремонт туһунан баша болный кэпсиэ. Өссө обучение оҥорохпун баҕарар Баҕарабын билигин даҕаны. Мин эмиэ били Москва баран үөрэннэҕим дии. Ол иһин ол туохтарбын уонна бу опыттарбын барытын эмиэ хаҥа хаҕалаан эрэр маастардарга, эн туохтарга ити бэйэ оҥостор дьонунга, ремоннанар дьоннорго эн наһаа туһалаах буолуо холобура бэйэбит краскалыахпын баҕарабыт аҥаардас краскаҕа нанесениетыгар наһаа элбэх быраабылалаах киниэхэ подготовкатын приемкатын Дьэ маастардарга эмиэ көмөлөһөбүн диэтиҥ да? Аха маастардарга бэйэҕит ремоннанар дьоннорго холобура мастер-класстар көрдөрөбүн объектарыгар диэн платно эбэтэр маннык школа диэн курдук эмиэ оҥоруохпун баарабыт манна бу местный маастардары кытта мустан хайаан пока бириэмэбит маннык ремоннуубут ол быыһыгар бириэмэбит дьэ хайдах эрэ тэйдэхпитинэ оҥоруохпут диэн эрэллээхпит школа курдук сөп ити курдук биэриини көрбүттэргэ барҕа махтал лайк подписка коммент.